Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Atencion! Clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM Debit Card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Kiko nos ta kome? Abo ta konsiente di kiko bo ta kome? Kuminsando 24 di mart, Departamento di Salud Públiko den kolaborashon ku Centrale Bureau Statistiek, Ibisa i Web Aruba NV lo ta realisando un investigashon importante ku ta yama Kiko nos ta kome? Den e investigashon aki, 500 persona den nos komunidat lo haya bishita di un enkuestador na su kas. Durante e bishita aki, e enkuestador lo hasi pregunta riba e tópiko di alimentashon diario, manera, kiko bo ta kome, kuantu bo ta kome, ki ora bo ta kome i otro preguntanan relashoná ku e tópiko. Meta di e investigashon aki ta pa identifiká produkto i alimentonan mas konsumí na Aruba i analisá e relashon ku malesanan króniko manera kanser, diabetes i obesidat. Si bo risibí un karta na kas invitando bo persona pa partisipá na investigashon Kiko nos ta kome? No duda, pero partisipá! Bo kontribushon ta un aporte valioso na mehorashon di nos bienestar i salud públiko. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos. di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Usa Oxyplus tocante si bo ta sinti bo dolor den bo jointsnan y si bo ta hende cu ta bo bista ta bay un poco us'e tambe e ta yuda bo hopi. E ta yuda bo hasta pa bo si bo tin suku e ta yuda bo e ta bahele. E ta un kos hopi bon e ta sagrado mi ta rekomenda Aruba henter tum'e pasobra e ta un bon kos. Oxi Plus ta master y e ta campeon pasobra e ta yuda nos grandinan hopi bon. El a yuda tur e hende grandinan cumpr'e pasobra e ta yuda boso. Oxi Plus bon remedi. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di diesinco pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto, loto. Insta Cash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X Lucky tres. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Ban cue. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aruba un felis merdia, bon bini den un noticiero. Awe nos ta djaluna, un bon siman pa henter e comunidad di Aruba y felis y contento tur hende lo habri e siman aki trahando duro. No tin dia liber e siman aki, ke men pa bo sa, siman pasa ta tin dia nacional, e siman aki no tin dia liber. Solamente si bo tin un dia liber di trabou, voor de rest un un dia festivo no tin, pa bo sa. Pero ban como rato, awe mi kier a bisa bo si cu Red Fish ta cera. Pero mañan bo por bay saborea bo pisca na Red Fish, hopi dushi mes. Bo calco crioyo tambe, nan ta warda bo mañan djamars na Red Fish, awe nan ta cera. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket i nan ta warda riba bo pa bo kome dushi. Pa djesun florin ku sinkuenta sèn ta asina aki bo ta haya kuminda for di dies or i mei kaba si bo ke kome trempan nan ta warda ariba bo. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso. Bo por haya su so òf den kombo, ta bo ta kis. Tambe Kowloon Restaurant ta e restaurant chines esun mas popular na Aruba. Nan ta pendiente wardando bo in come dushi aya na Kowloon. Saborea bo cuminda den nan dining room of pidi pa hiba na 582 49 50. Esey ta e number di telefon. Mescos mi kier acorda bo ariba The Grand Fish Seafood Restaurant. E ta situa dilanti Seaport Casino aki na Renaissance. Bai bishita nan un rato, bai come bo cuminda, nan tin bo special. Tambe bo ta haya bo menu regular cu tambe t'ey pa bo. P'esey, drop in, bin sinta come un rato na The Grand Fish cu ta warda riba bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. So, kora bon cu Subway tin pa bo, bo wrap, Bo sòp den diferente tipo di pan i tambe bo salada. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Café Marilí ta e stobá rubiano bo ta kumpr'é aki na Café Marilí. Despues di Santana bo ta den un retònde. Despues di e retònde ei bo ta kore bai nòrt, na bo man drechi nan mes tin un mòl pareu. Anto einan Café Marilí ta situá pa bo kuminda krioyo. Marina Pirata ta habri seis ora bo e tardi. Nan ta habri Tur dia ku eksepshon di djamars. Number di telefon 585 71 50. Anto nan ta kla pa sirbi bo e kuminda sabroso aya na Marina Pirata. Sinta riba e pir rondoná di piská bo ta kome hopi hopi dushi mes. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. Ku a kumpra bo loto di dia. E premio awe ta 55 mil. Loto 5 pa djaranson ta 220 mil i ku 4 florin bo por gané. E mini mega plus pa mañan ta na un premio di 440 mil florin. Kòrda hunga bo katochi i bo lucky 3 I bo ta hunga e multi X riba dje. Ora bo hunga bo multi X, ora ku bo gana, bo ta multipliká e premionan tambe ku bo a kumpra. Meskos bo ta haña bo Instacash. Na bo rebendedó preferí, bo ta kumpr'é. I e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. E ta keda na Gasparito, 586 8989. Pasa I nos ta print e shirtnan e kantidat ku bo ke, e size ku bo ke, kolor ku bo ke i e kantidat ku bo ta deseá. Pues, tur esei na Marichi Printing. Si bo ta papia di printing di shirt, na Marichi Printing bo mester ta. Eden Garden Coffee House ta habri fo'i trempan, tende? Fo'i trempan nan ta habri kaba i nan ta warda riba bo pa abo buska bo kuminda. Sí, fo'i trempan bin bebe bo kofi, dal un desayuno. Awor merdia nan tin lunch, nan tin un sala privá tambe kaminda bo por pone un komementu den grupo. Tur esei ta posibel aya na Eden Garden Coffee House. Aruba kòrda tambe riba Gloria. Bo sa ku Gloria ta warda bo tur dia. Nan no ta sera. Tur dia Gloria t'ei. Tur dia bo por mira pelikula. Tur dia bo por bebe Starbucks fo'i trempan, bebe bo kòfi, bo te fo'i trempan kaba te ku oranan lat. Tambe bo ta haya Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Einan mes banda di Starbucks. Omer dia bai PF Chang, bai dinner na PF Chang, bai lunch na PF Chang, bai Olive Garden tambe. Nan ta habri aya na Gloria. I stay and play p'e muchanan hunga. Bo ke hasi meeting? Awel, meet ku bo hendenan na Gloria. Tin wifi, bo ta bin ku bo tablet, bo laptop i asina bo ta um, hasi tur loke bo tin ku hasi bou di un dak na Gloria. I subi e roltrap bai mira bo pelikulanan tambe. Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center ta kaminda bo por hasi ehersisio, train pia, train brasa, tur esei bo por hasi aya na Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Bira miembro awe di Hardcore. Bira miembro awe. Aruba tambe kier acorda bo ariba Ritz, pasobra Ritz tin bo special pa bo awe merdia. Te ku dos ora asina e special ta wanta pasobra di bia e ta kaba. E ta kaba. Bai Ritz Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz riba Edge Smith Boulevard. Tur tres tin e special ta warda riba bo. Despues di merdia tambe nan tin un otro special ta cuminsa. Por ehempel djaluna nan tin Burger Day. Bo ta haya dos burger cu batata pa 12 florin. Ningun caminda bo ta haya algo asina aki. Esey ta na Ritz so bo ta haye. Tur tres Ritz ta bende bo mescos e special aki. Tambe kòrda riba Taco Bell, Taco Bell Santa Cruz ku drive-thru i restaurant, Taco Bell tambe ariba Sasaki na Noord i Kini Kini Building patras di edifisio di Korte. Kòrda bon ku na wor aki nan a introdusí un deluxe box. E deluxe box aki tin e cheesy gordita pa bo. Tambe Bo ta haya e e beefy five layer tambe bo ta haya. Meskos bo ta haya e crunchy beef taco i bo ta haya tambe batata i refresco. Tur esei ora bo bai saboreá bo Taco Bell. Taco Bell ta warda riba bo awe. Grandi i chikito ta gust'é. E fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. Bingo Aruba tur djadumingo bo bunga bingo tene. Tur djadumingo abo bunga bingo. Anto Bingo Aruba Ta kòrda bo ku tin dies wega tur djadumingu sinkor djatardi. Promé ku e wega djadumingu sinkor, nan ta saka bolanan di suèrte. I ora bo gana bo bingo ku tin bolanan di suèrte den e bolanan ku bo a gana, bo ta haya èkstra plaka. P'esei, bai kumpra bo bingo Aruba, kumsa prepará pa djadumingu awor bo hunga. Anto si bo ke hunga e wega di bingo nobo digital, e ta posibel. Bai ariba www.bingoarubaplay.com i. Paga ku pay.away i bo ta hunga bo bingo sheto di anochi riba bo telefon tur djaweps. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal, tapa kòrá. Lokalmente ta esun mas bendí i tambe, no solamente lokalmente, pero turista tambe ta stim'é. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta e snack perfecto, Pringles. Ken no conoce Pringles? Pa añas Pringles ta existi caba. Busca bo chips di Pringles, saborie den oficina, den bo auto, bo ta tap'e bek, ora bo ya gana bo ta bole habie, bo ta coy dos, asina, saborie. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu abo yega. Den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe corda riba e cuminda pa bo mascota. Di Purina. Purina ta e marka pa e kuminda pa bo kachó i pa bo pushi. Freskis pa e pushi, dog chow pa e kachó. Esei ta di Purina. Prolift ta bende bo forklifter, eléktriko, gas, gasolin i diesel. Tambe bo ta haya e pallet jacknan, eléktriko i manual. P'esei bai seka nan i kumpra bo forklifter nobo. Showroom ta keda net den edifisio di bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. P'esei mi kier rekordá bo pa bo pasa na Laboratorio Familiar hasi un tèst general pa bo chèk bo suku, chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, bo a chèk bo hasi bo antigeno prostátiko i tambe Kòrda riba tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Esei ta na unda? Na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa bo weganan di mesa i bo weganan di jackpot. Turista i lokal ta bishit'é tur dia. Molen, ambiente te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta na Molen e ambiente aki ta. P'esei pasa na Molen i kla bo ta. Buska e ambiente kaminda bo por disfrutá di tur loke ta ambiente. Pafó tin un trùk tambe na Molen kaminda bo por saboriá bo basket, bo burger, bo hotdog, bo wrap, tur ta warda. Bo kesadia, tur ta ei empaná, tur ta ei pa bo aya na e Molen. Footfit Birkenstock, Sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Sí, nan tin sandalianan di Birkenstock plastic, nan tin di kueru, etcetera. P'esei buska di bo awe aya na Foodfit i Birkenstock. Kolekshon nobo a yega na Foodfit i Birkenstock. E Backstage Salon ta kaminda ku abo por hasi bo manicure i bo pedicure. Esei ta na Backstage Salon. Kuida bo pia pasobra e ta masha importante mes. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Bo ta buskando paña, bo ta buskando no solamente paña pero sapato tambe pa mucha i pa hende grandi, bai bishita La Moderna. Nan ta keda den Kaya Grandi. Nan ta warda riba bo tur dia pa nan sirbi bo ku un tremendo servisio ku nan tin. Bo ta buskando sèrbètè, handdoekje, tambe kortina pa baño, bo ta buskando tela, meyanan pa hende hòmber i pa hende muhé, e karson preto pa bo traha waiter, kamisa blanko, sapato pa waiter, etsetera, waitress, nos tine pa bo aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Do It Center ta kaminda bo por kumpra tur loke abo tin mester pa instalashon di koriente i materialnan di konstrukshon. Bo ta hasi trabou di karpinteria, e plywood kòrá, rand kòrá ta warda bo, e pego, e sement, biga, lata i tubu, stopcontact, lus pa paden, lus pa pafó, tur ta warda riba bo aya na Do It Center. Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke abo ta buskando pa bo kas. Tambe nan tin un sekshon di paña manera bo drenta na bo man drechi i nan ta warda bo pa bo bisti bo paña kumprando einan. Un bintisinku ta e numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Tin biaha bo ta kere ku bo ta bo so, bo no ta bo so. Bo ta yama un bintisinku i mesora nan ta bin, nan ta yama, nan ta bisa bo unda tin aktividat pa e grandinan tambe partisipá. Wing Tun Home Center. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E lugá aki ta un lugá ku ora bo drenta bo ta pèrdè bo kabes kompletamente. Pasobra tur loke bo mester ora bo drenta bo kas, un apartament, etsetera, nan tine pa bo. Bo ta haya wasbak pa bo kushina i pa bo baño. Kashi pa bo kushina i pa bo baño. Wea, bo ta haya glas, bo ta haya kos pa warda kuminda, bo ta haya muebles, kashinan bunita ku spil pa bo pone den kamber, kamanan masha nechi mes. Tambe bo ta haya tapijt pa pone den kamber of den sala, kashinan pa sala, spil bunita. Pasa bishita nos un rato. Nos ta warda bo aya na Wingtun, Wingtun, Rudolf Arendstraat tin layaway plan tambe. Nan tin layaway plan. Uno bo ta paga poko poko i sin interes ariba djele. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Abo ta buskando un airco nobo i bo ta di San Nicolas, bo ta di pariba di brug, bo ta di di De Vuist, bo ta di Juana Morto, bo ta di Zeewijk, bo di Sabaneta, bo ta di Brazi, bo ta di Mabon, unda ku bo ta. Kier a bisa bo, pa bo pasa na Cool Squad, kumpra bo airco i nan ta bai delivery pa bo mesora. Tur esei ta posibel. Tambe mi kier recorda bo ariba Candle Oil, e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil, Candle Oil, azeta pa motor di auto y motor di boto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra y e premionan bon bon paga, sorteo di diario y Super Four. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tin e bakinan grandi pa abo haci limpieza rond di cas, barinan residencial y comercial. Esey ta Ecotec. Taco Bell tambe ta ei pa bo. Mi kier a bisa bo ku Taco Bell ta warda ariba abo awe. Taco Bell. All to car, all to car, autonan eléktriko ku bo ta buskando, SUV, sedan, autonan na bon preis. Tur esei tin pa bo aya na All to Car. Bo ta bai i nan ta yuda bo, nan ta finansiá bo. Bo ta haya auto automatic, auto standard, auto eléktriko pa bo spar bo loan solamente ariba loke bo tabata gasta na gasolin. P'esei bishitá Altocar awe mes i sera bo deal. Kampion ta e lugá kaminda bo ta kumpra bo piská. Bo ta buskando mulato fresko pa bo traha bo kuminda, pa bo prepará pa temporada di kuaresma i tambe pa djabièrnè di kuaresma. Awel e ora ei shon no lubida bo ta pasa na Kampion e piská ta warda riba abo awe. Bai buska bo mulato, bo pikuda na mochi, dorau, e mahimahi, e chicheibi na mochi, e tuna na mochi i e filet di tuna. Hopi dushi mes. Si bo ta piskadó, bai buska bo buni. I si bo ta hende ku ta traha frekadèl, e buni aki tambe ta esun perfekto pa bo traha bo frekadèl di piská. Smart System Security, E alarma i e kamera di seguridat ku bo ta buskando ta na Smart Systems bo ta haye. Bo ta yama nos na 588 4259 i nos ta bin wak e lugá i duna bo un quotation ku bo lo no nenga. I nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Island Finance, Island Finance tin bo loan pa bo. Bo ta buskando un loan, bo ta bai biaha, bo ke book for e tren panka, bo pasashi no sali karo, bai Island Finance bai buska bo loan. Oxi Plus, esaki ta e pildo ku ta tene bo na bida, esun ku ta bon pa bo bista, bon pa bo suku, pa diabetes, bon pa sirkulashon di sanger, bon pa tene grip leu fo'i fo'i kaminda ku e fo'i fo'i bo. Hopi bon. Dale e Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, nan tin diesinku aña kaba ta eksistensia na Aruba i si bo bai na botika Dakota bo kumpr'é i nan awo bo ta haya extra sample. Kooiman, bo ta buskando, bo ke arma bo kas paden i pafó ku material di konstrukshon? Ta na Kooiman bo mester ta. Nan ta habri shete or di mainta drive thru i e lugá ta habri i ta sera shete or di anochi. Djadomingo nuebe pa dos nan ta kla pa atendé ku bo. Kòrda riba djusnan The Impulse, djusnan bon, djusnan sabroso, djusnan saludabel. Tambe meskos e azeta di The Impulse bo por kushná kuné i tambe bo por hunta na kurpa. E restaurantnan di Wine and Dine t'ei pa bo tende. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda riba bo. Ke pasa aki na playa? Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Café de Plaza tambe ku ta keda na Renaissance. Tur esei ta warda riba bo. Si bo bai banda di area di hotel, anteori bo ta haya Sopranos, Fishes and More, Tango i tambe Salt and Pepper tur ta warda bo aya. Ku ta restaurantnan di wine and dine. I kòrda ariba e Mumba ku ta ei ku desayuno, lunch, dinner, meskos Hadi Kurari ku tambe ta habrí fo'i trempan. Airtec, na playa tambe tin un lugá ku ta bende airco i esei ta Airtec. Bo ta yama nan awe na 583 9944. Yama nan mainta, despues mèrdia bo tin bo airco kaba pasobra nan mes ta bin tres'é. Nan no ta kobra pa hib'é pa bo. I ora ku yega nan ta nan ta kobra bo solamente e airco. Na bon prijs bo ta haye. I esei ta na Airtec ku ta warda riba bo. Apex na Barcadera Apex ta situá na Barcadera. Cement fresco empaketá na Aruba. Tambe bo ta haya bloki, paver, santo, tur esei Apex tin pa bo. I e ta keda na Barcadera i nos ta deliver loke bo pidi. Post Aruba NV ta unda ku abo por buska e servisio korporativo pa bo kompania. Esei ta Post Aruba NV. Abo tin un kompania, anto bo mester hasi trabou di kurir i bode, laga Post Aruba NV hasi e trabou aki pa bo. 592 0804 ta e number di telefon. Meskos mi ker akorda bo riba Blossoms Restaurant. Sí, Blossoms ta kaminda ku bo por sinta den un ambiente familiar, un ambiente di amistat, pa bo sinta komi, nan ta kushiná bo dilanti den mesa di tapiaki. E mesa di tapiaki aki ta masha gustá, e kumindanan ta hopi dushi mes. Ami ta garantisá bo, pasobra mi sa bai vários biaha. Anto rumannan Wong mes ta bin yuda bo na mesa huntu ku e personal ku semper ta duna un bon servisio, Patrick. Vooral Vivian, no? Vivian principal. E ta para ta trae bo lomba ei, anto e ta duna bo masashi Masashi na bo lomba. I si bo ta un hende ku ta komi ku kuchara, e ta hinka man den su saku, saka un kuchara duna bo mesora. Paso e tambe ta gana ku su kuchara den su saku. Awe ta un bon dia pa bai, Sisby. Por Si bo laga. manda mi un trito mi ta asept'é. Tur dia ta bon pa bai, ke men mi ta invita bo trankilo pa bo bai tambe. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Ta importante pasobra tur informashon ta yega mesora na bo seguro i ora ku abo mes yega, nan tin tur informashon i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Tende, problema di dak ta serio di nan aki pasobra Biento ta fuerte i ta fuli siman ki ta bai keda asina aki. Bo ta skucha kon e daknan ta ronka, bo ta wak kon e matanan ta zwai. Awel. P'esei mi ta bisa bo, A to Z ta e solushon ora ku awa ta kai i tambe ora bientu ta fuerte. Yama nan awe, no laga e bientu fuerte ranka e dak for riba bo kabes. 741 48 dies, 741 48 dies. Tambe na Atco Heavy Equipment, perdon, tambe na A to Z, A to Z, sorry, A to Z, ademas di drecha dak, nan ta tambe hasi trabounan di konstrukshon. Wak kon bunita e dak aki a keda. Esei ta A to Z a hasié. Anto nan ta hasi trabou di konstrukshon tambe. Tuma kontakto ku nan awe na 741 48 10. Atco Heavy Equipment, Ekiponan pisá. Abo tin un tereno bo ke rosa pa bo kumsa konstruí? Bo ta tuma kontakto awe ku Atco Heavy Equipment. Nan tin baki tur kos pa benta tur ko bai kuné. Basha di fisha bou. Lanta tur e konan ku tin bai kuné. Esei ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta keda na Frankrijkstraat. Wak e lugá aki kon e ta, grandi, espasioso, pa bo shop tur loke bo mester pa bo administratie, pa bo ofisina. Tambe bo ta haya stoelnan, stoelnan di ofisina di sit on this. Hopi bon mes. Tin diferente tipo, tur ta bon pasobra nan ta traha pa kuida bo lomba. Pa kuida bo lomba, bo ta traha oranan largo na bo ofisina, awel E ora ei bo sinta den un stul ku ora bo bai ku penshun bo lomba ta bon ainda. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat i sigurá tambe bo bida. Sigurá bo propiedat, sigurá sigur di bida i sigur di entiero i sigur di vehíkulo. Yama Nagico awe. Ta importante pa bo sigurá bo vehíkulo. I bo por switch pa Nagico awe i haya extra deskuento tambe. Probechá ku loke Nagico tin pa abo. CarQuest, CarQuest ta kaminda ku abo por kumpra tur loke bo mester pa service bo auto, bo tapa di wiel, tapijt, wiper, pito, bombiyo, tur esei tin pa bo aya na CarQuest ku ta warda ariba abo awe. Bai bishita CarQuest, e ta warda bo, nan ta warda bo. Fast Ticket and Branch, Bo ta buskando un ticket pa bo bai biaha? Bai na Fast Ticket and Branch, LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard. Einan bo ta sinta, einan nan ta atende bo i duna bo un ticket, un prijs ku bo por paga. I si mester hasi kambio, nan mes ta yuda bo ku e kambio tambe ku mester wòrdu hasi. Esei ta Fast Ticket and Branch. Eco Gas ta keda na Tanki Flip ku un drive thru pa bo paga na bentana i sigui bo kaminda tuma bo bòter mas patras. Nan meta saka e bòter bashí pone bòter yen. Na San Nicolas, patras di ex planta di refresco, e ta meskos. Nan ta warda bo. Eco Gas ta duna servisio i bende bo e bòter di gas. E pueblo ta kontentu ku e servisio di Eco Gas. I te ku tres or, kampion ta habrí bai buska bo piská awe. Promé ku tres or, pasobra Semana Santa ta yegando poko poko i Kuaresma ta on, lamá ta brutu, no tin piská, e e tiki piskadónan ku ta sali, e piská ta yega kampion. Satex ta buskando hende pa traha den e, nan ta buskando hende pa traha, un customer service and order processing. Un hende ku ke tuma medido, a tuma pedido, atendé ku kliente i valen si tin mester ora un kolega kai afó. Tur esei Bo por hasi si bo ke trabou i bo ta balente, Satex ta warda ariba abo. Bai seka nan na Satex. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon. Kier a bisa bo ku ta tin detenshonnan ku a kai den fin di siman. Nos a tin kontakto ku nos nos fuente den Ministerio Públiko unda, esei no, unda ku tabata un entrada hudisial na diferente I mi konta bo pasobra te recherchenan di San Nicolas a hasi un tremendo trabou. Imagina bo ku desde esaki ta un gang, un gang di Cayenastraat ku un gang di Village. Si, e dos gruponan aki ta rivalnan di otro i nan ta basha bala tambe ariba otro. E kos a kuminsá lora na momentu ku e polisnan a hasi un tremendo trabou dia di Juve, unda ta tin tiramentu i nan a detené e dia ei un total di mas o ménos, si mi no ta herá, diesun persona e dia ei so. Diesun hende, No un Patrick. gang si ku mi di San Nicolas, dos gangs, un ta Village ku unda. No, un ta Village ku Cayenastraat. Cayenastraat. Oké, Anto anto. nan a pasa pikitur. I bèrdat ta, papia un, papia dos, Desde dia ei, Stampet, bo a konta atenshon no baha, esaki ta e grupo di na hulandes bo ta yama nan e boosdoenersnan den. eventonan públiko. I e kon kabinan, pasobra a tene algun di nan i òfisir a laga algun bai. Pero mi tin notisia pa bo. Den fin di siman nan a aktivá atrobe e tim di recherche ku tabata investigá, anto nan a bai bèk i piki tur bèk. Atrobe? Tur, si. Hesus! Nan a bai Kaya Bohí, Kaya Magazina, nan a bai Kayena, Kayena Straat, nan a bai, den wata pana gezag, nan a bai tambe Verano. Mi falta un adres. Kon yama nos amigo di hefi Richard San Nicolas? Nos brother Marsden. Robbie Robbie Marsden. Marsden a drenta mane Wilfrido Vargas. Robbie, you, you, you and your team did a good job. Dan lo dan papiamento tambe ta bon. No, be, bo sa Marsden a drenta cas di hende bisa nan Wilfrido salió tu número. Drenta. Y Marsden tu hot chiquito, no? Eh, maar zijn toch hard chiquito. E ta di man. E no mester saca klop, bin cu pistol den man. But gewoon mustra bo su man. Anto e gaya ta cara den de auto. Oké, oké, Mr. Marsden. Oké, Mr. Marsden. I'm, I'm okay, I'm okay. Den ma bon cama, mire rabia un biaha. El a rabia, el a rabia, hom. El a rabia. Y ma, ora Robin Marsden rabia. Eh, eh. E ta saca su ingles di village, no? E ta saca su ingles di pariba ta, no? Ta bon koe di flat English. E ta biba segun iba boy brug, pero e ta, ora ke rabia ruman, e ta saca su ingles, bo sa con ingles ta pariba, no? Awel, e ingles ey, ora cu nan saca bo, sa ke? En tin ruman na brandweer? No, no, no. No, ta otro hende. Anto, pa bo sa cuanto tin, pa bo sa cuanto tin. Ke men nan a ruim op en men un grupo di bringadornan den gang. Awo, un ta basta, no? Nan a detene den Cayena Straat. Kaya Bohí, Magazina, Verano. Sinku adres nan a bai. Nan a bai sinku adres, anto nan a dal dos promé pareu, despues nan a dal un mas, nan a haya droga, nan a bai na otro, e gain ta tei, pasobra e ta keda n'e tata, e ora di nan ta keda n'e mama, nan a bai nan tambe, nan a detené na Verano. Nan haya vuurwapen, nan haya arma, delas no con nan haya droga, nan haya arma, nan a bay pa coge gang ariba asunto di di arma. Esey nan a bay, coge di arma cu bringamento, cu tiramento. Ora nan yaba cu arma, lubida, bo nochi drumi dushi. Lugar nan haya droga tambe, basta droga tambe. Pues Pa awo bo no sali mas. Un accion bon in cada den otro di e departamento di recherche conoci como Dar 3. Departamento di Algemene Recherche di, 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 di San Nicolas. Dar 3 ta Recherche San Nicolas. Pero nan a wordo, door cu ta asina hopi adres mester a dal, nan a pidi otro coleganan tambe pa reforsa nan. Anto nan a organise y nan a prepare cu toestemming. Nan a cuminsa 4 di marduga. Ta tin di nan cu nan mester a warda e chubato yega cas prome cu nan drenta. Gaña. Si, si, no yega cas ainda. Djadomingo no traha? Nos amigunan di observatie team ta ora drumi wak. Lurr! Wak ki ora ta yega, pero kuator ta bati ainda yega. Ainda meneer ta den paranda. Ke men pa ora ke el a yega kas, nan no a lag'é drumi. Nan di, no, bo ta bai drumi si, pero den Den sèl. sèl. Einan, ante ora nan a dal nan na kuater, sinku, sinku adrès nan a bai. Esaki ta e grupo ku Di di pasa falta. Semana Santa, pero na e beach special Na Santo di Patilla. Einan tin un beach, pero bo no por mira Santo Blanco. Ta e holoso, e brisa di lamá bo ta haña. Ke holo i den kia. salpeter. Salpeter bo ta haña, anto e riba sak bo ta ba di beach. Paga Pero tino nada pa di beach. Pega tino si pa e ki un kai riba bo, pasobra e lugar ta total loss. Rakachon a bin i bai lag'é na wèrki. El a bai den, el a wak e situashon, el a traha komo direktor, el a bai parlamento, el a bira minister di hustisia i a hasi un dònder pa kia, pa bo sa. Pero esei ta un dje kasonan ku tabata tin ku nos ke felisitá Kuerpo Polisial i nos amigunan di Departamento di Algemene Recherche San Nicolas. Pero shon, no ta basta. Awor ki turistanan tambe ta yega ku droga Aruba. Den ora dja tardi, den fin di siman. Pero Speed, abo i papia di koki kaba. Si, ma i bisa koki, pero hopi hende ta. ta. Kaba, hopi hende ta kere. Dikon? Hopi turista ta bin ku nan un droga. Pasobra nan Paskel ta ta bisa. pasa, nan ta par'é. Anos ke mai un, nos yega un kaminda, no, no, nos a tin un vuelo ku lokal. Nos junta nan, pasobra makai pasa, e machine ta paga. E machine ta paga, Como kasualidat. cinco, Pasobra mi cin- Merka. Si, cinco, seis duanero para, pa bisa ontvangstcomité. Bon tardi. Machine ta paga para nan, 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 bo bisa, bo tin miedo pa nan, nan soda, pero no ta tur, spita ta bisa, dor ku, si bo ta bin di ku Copa, Bo ta bin ku Avianca di Colombia. Wingo. Pero si bo ta bin ku Wingo, bo ta un, bo ta, einan bo ta faya. Pasobra nan ta, do, kiko nan ta No, pensa? Avianca tambe, Avianca tambe. Nan ta pensa e low cost carriernan lo bin ku hendenan ku probablemente no ta bin pa turista, ta bin pa echa baina. Anto bo ta bira un, un, nan ta yama na hulandes risicovlucht. Anto nan ta check bo di bia. Pero si bo ta bin ku JetBlue, ku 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 American Airlines, e kon di Merka, anto di hopi bia, no tur bia, hopi bia. Nan no ta ni. Migracion meta pará bo. Nan tin nan tin un stelbo, un kantidat di pregunta. Ya, otro mi bolbe yega. Nan tin kometi mucho muhé kabei pretu, ta ta bin un list di pregunta pa bo. Awe, awe trobe mi Ken yega. ba bin topa? Ken ba. Mara sausage tambe ta hewe trobe. Tu arma trobe. Nan tin kometi un galiña Pober ho, pober ho, boso nan por duna ho un stichi. Mi amigo ho ta alto comisario di polis. Duna un stichi no, un stichi pa pone kinan asina aki na su na su camisa, na su na su faha. Tur e mara sausage ta kana arma. Mara sausage ta kana ku pistol manera Rambo. Tempo ku migracion ta bisa nos mester ko, tempo ku douane ta bisa nos mester nos arma, airport a bisa no pasobra ora ku turistanan wak ku hende ta kana arma den aeropuerto ta pensa ku e isla ta malo. Pero segun ainda douane tin arma. Ta douane recherche ku K9 mi ta ku arma. Pero bo ta komprende ke ku mi ke meno? Tempo ku e douanenan A pidi arma. Imigracion a bisa ku bo sa nos biaha nos trata laat anochi mardugá Nan ta lanta ku nan. Nan ta lanta ku nan. Nos mester tin nos arma. Aunke na douane bo ta wak ki ora bo ta lanta. Si Chris Hodge ta ei bo lanta bo ta sinta mesora bek. Bo ta un lanta un sinta. E ta manera un strowol. E sinta riba bo, ba muri. Pero loke mi kier a bisa bo Aruba ta ku tempo ku e hendenan aki imigrashon e kone ta bisa bo ey nos tin ku arma nos mes, nos mester tin nos ku defende nos mes. Nan di no, bo no por koba pasobra e turista wak bo ku arma nan ta pensa ku Aruba ta malo. Roman, bai mira mar, bisa mara soseshe nan koi su pistol no. Bis'é koi su pistol, ward'é den kashi. Hermano, Bos tin nan durf no di ta bisa nan. solamente armá, nan ta kana mane, bo sa mane polisnan uniformá riba kaya ta kana ku kòpel, ke men ku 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 koi spuit den wowo, ku bui, ku pistol, ku klòp kompleto. Ful su Ful e uitrust. kòpel, ful su uitrusting ta kana kuné. Pero mi ta comprende Mara Jose pa bai core trai militar of core trai ladron esei ta ok pero mi ke manda un mensahe na e ministro turismo ku ta señor Daniel di Bernos amigo y mi sa si ta Wenchi ta bira Wendrick ta bira ho paso tin bia bo ke puntra mas paso kada bia ta cambia pero te ku mi a scucha Wendrick Cecilia ta candidato pa ministro turismo rumannan tene masha cuidou loke Speed ta bisa bo aki no. Tunkoc a pasa dékadanan di diferente gerencia di aeropuerto y ata a avisa cu kòrda bon Aruba, contrario na Hulanda, Aruba ta un isla di vakansi. Nos ta un destinacion, na ingles nan ta bisa leisure. Tin un kon mas speed cu nan ta haciendo awo, cu nos dos a custuma cu nan ta haci na Colombia y nan ta haci na Hulanda hopi. Na Aruba nos no a custuma cune. Esey ke men cu bo a pasa inmigracion. Bo duna bo paspoort na stempel, bo pasa control di seguridad, dus bo bo kita tur cos, kita sapato, kita fa, bo bay patras, manera bo ta bay pa bo subi avion. Eynan ainda, awendia, Marjosesh ta kana bisa ku bo, yega tur arma, bisa ey, nan bo paspoort, nami bo bo boarding pass, unda bo ta bay, dikon bo ta bay, pakiko, ku ken bo ta. Awor e koning berdad no sin mak mi na Hulanda. Pero no kinan. Aki hende ta bin pa vakansi. Nos tin ku tene masha kuidou ku nos no bai bira fanatik laga e makambernan tuma over nos fronteranan i nan no tin e kultura di servisio, nan no tin e kultura di turismo. Pasobra dikon hende ta bai Hulanda? Pasobra Hulanda su turismo ta un turismo di droga. Nan ta bai pasobra einan droga ta legal, nan ta bai pa red light district, pa paranda, muchanan yong, no tin control. Anto einan boso mester bai controla, mi ta comprende. Pero akinan no ruman, akinan droga no drenta zomaar via aeropuerto. Nos ta un isla rondona pa lama, nan ta bin ku barco, ku hende, ku arma, ku prikichi i ku droga. Su costuma ki esei, esei no sigo wak. No na aeropuerto. Rato rato, manera noticia ku Speed tin, bo ta haña un chubato, un loco, Ku ta disidí ku ta dor ku nan ta konfiá i manera mi wela lo bisa prufiá i nan ta gamble ku migra duana no ta kontrolá pero ey rumannan ora bo yega na duana pa bo pasa den mashin hermano nan a kontrolá bo masha ora kaba no no kere ku tin nan su duana ta kontrolá duana ta kontrolá pafó fe ora ku e maleta yega ya e koleganan duanero ku nan kachó K-nine ta pasa hole tur maleta i si tin un maleta reakshoná Nan ta, nan ta señal'é mesora, ta warda bo bai piki bo maleta, ya nan ta warda bo kaba. E ora di un ontvangstcomité kaba, paso pafó kachó a reakshoná kaba. I tin diferente otro aparato ku ta kachó so ku tambe nan por gara bo adelantá. Ora bo yega na e pòst di kontrol ya nan ta wardando bo kaba. Pero tin hende ta prufia, e ta purba i den fin di simana a gara un. Si, nan a kohe, gai ke bin fi Merka. Anto nan a par'é, duana a par'é i a resultá ke ta tin droga riba dje. Pero. Ki droga ta, bo sa, no? No, mi no sa. El a bira un tas basta grandi aki, bro. Den e hendenan aki ta, hopi di nan ta bin ku droga fi Merka. Nan ke bin na Aruba ta karo, nan ta bin ku di nan mes. No, segun mi nan ta bin asta ku kopo. Tin sierto droga ku ta nan ta traha nan e bounan. E mane, mi sa, tin varios droga ku bo ta haya mane na Europa mes, bo ta, segun mi na Europa ta hash, pildo, ecstasy. E tipo di konan ei i nan ta probecha ku tin biaha no nan no ta wòri ta laga nan pasa. Mi ta mira klaramente kon tin biaha bo ta yega for un for un destino i bo ta mira kon nan ta laga e turistanan pasa bai. Merikano hon sigui bai. Ta kabe no, e servisial, servisio. Pero nan ta bin ke e baletanan yen di alkohòl, abo pasa ku dos bòter nan manka bo. I Bo ta hasi bo best pa bo no ko. Of bo tin ku bisa un bròt tuma, pasa e bòter pafó, ma pasa mi namber pafó. Ku ta masha normal ku ta pasa. Bo ta bin ku dos karton di sigaria, bo tin ku duna un hende nan ku bo konosé, bisa ey, pasa e karton aki pafó pa mi, duna mi Bo ta pone durando les, no? No, pa ta asina ta. Asina ta. I nan por bisa bo nada. No. Nan por bisa bo nada. Pero e momento ey nan por kontrolá bo, nan ya bo ku dos nan ta manka bo. Pero e turista pasa bai ku su maleta kargá kargá, ruman, No, bo pero ta nan sa para, wega. nan sa para nan si. Ma mira nan para turista ku alkohòl kobra bo. Sí? Sí, nan ta para. Na Oké. Dufry tambe, pues mi ta wak nan awor i mi a pasa Dufry, anto nan ta nan ta pidi ocho asina ki nan, nan ta bisa nan ta kuantu bo sta? No, ami ku my wife, e di bo no bo no por kumpra ocho bòter. Ta un bòter pa, si mi ta un liter, ta un bòter pa persona. E no, nan ta desadvertí bo. Si bo pas'é tòg? Na Colombia Si tambe. nan a bai kuné awe nan lo pas'é, pasobra awe nan kontrolá, pero e. Na Colombia tambe nan ta bisa bo ora bo cumpra na airport. Tin Nan tin ta cumpra maximo. Sigaria, nan ta bisa bo tambe, ey, unda bo ta bay? Ki destino bo ta bay? Anota, un liter bo por hiba. Si, nan ta bisa bo. Nan ta taha bo di adelanta pa despues bo kera, bo cumpra bo bota, anto nan ta kita efi bo. Pero esey ta e ruman. Pero Pero e nos a busca mesun nos a prepara. Nos amigo Ho, nos tin Ho. un solucion pa bo. Meneer Andrew Ho, Ata bo catapult. hefe director di migracion. Ya ku Marchosé tin arma i abo no, nos ta bai puntra nos amigo Arthur Dowers, bisiña di pavia di mi suegra. Nos ta bai puntra señor Dowers si por fabor ora e bira ministro ke pasa e screening ku si e por zorg pa bo haña un stichi. Ami ta sigur ku mi amigo kinan ku e ku ta ora ku tin e lugar e band kinan atrobe. Banki? No e band di tira kinan na playa aki. Marinus? Marinus ya ka por ta por traha un contrato mesora paso. Paso AVP si no tratabo bon Marinus. So MEP ba vota pa ba vota pa MEP. Vota pa Rocco. Gana auto di MEP. Gana, mi sa si no a duna be, pero ba gana auto di MEP. Anto MEP a maltratabo pa shete aña largo. Sí. Pero asina ta Marinus. Bo di bo ta bai castiga AVP lugar nan a castigabo. Pero awor mi ta kere rin bai seka Dowers. P'esei tempu e andin keda traha ku bo, pero bai seka dòlars, wak si dòlars por por na bo oké pa bo buska poko stichi pa Bo yega migrashon. seka dòlars, e lo bisa bo asina aki. Mustr'é, mustr'é, mustr'é. Bo ta pone kamera. Mustr'é, Bo mustr'é. ta, bo ta, bo ta haye asina aki sintá na su desk, wak su Nunka ta dokumentonan wak bo no, e den ta wak bo, Pablo. e ta skibi. Despues ora bo bis'é. Abo ta papia dilanti pa Dios, e ta wak bo. Bo ta bis'é, Dowie, bo ta kere bo por yuda mi pa mi logra trese poko katapult pa e muchanan di imigrashon, pa Vivian aki, German, e jefrou ku sa sinta banda dje kabei pretu, bonita asina, ku ta kontrolá tur hende. Tur ta bonita. Tur ta bonita. Buska pa Rod tambe, por favor. Pa Milda, Monster. pa Monster mester katapult grandi. Ta hefe. Esun ku e kuero grandi, pasobra e ta hefe, e ta grandi. Anto pa Hopmans, tur esenan. Anto e ora ei, bo ta yega cerca dje, anto e ta, e ta scucha bo, e ta sigui nota su cosnan. Anto e ora ei, Dowers ta haci asina aki, e ta, e ta, e ta wak bo asina, e ta baha e bril. Anto e ta wak bo den bo cara. Anto djei ta bisa bo, bo sa, dificil. Dificil. Esaki ta un doló cu Dowers haci speed cu no ta bai nunca mas. Dowers, e con ta bai te bo cahi morto. E mes ta corda mi cu ta biaha. E ta bai te bo cahi morto cu bo bisa speed. Difícil, difícil hermano, difícil. Ke ben, meneer Ho, of ke babo, Marines, bo tin un chance ku bo ta yega seka Dowers i e ta bai bai. Pero prepara pa e kontesta. Pero wak bo tin un plan B si e bisa bo difícil. Pa bo sigui papia, pasobra bo mester Marines bo ta bon bendedó, no? Bo ta salesman bo ta, bo tin ku bende bis'é. Pero Dowers, ku ora bo stitching ta mata hende. E stitch ta bon, bo sa en bes di arma, e katapult, bo sa, paso awor e ta mustra fastioso pa mi amigo di imigrashon. Nan ta mamba shi i nan koleganan ku ta traha tres kuater bia pa siman, pasobra nan tin dia liber pa yu, dia liber pa pa kasá, dia liber pa amante, tur, nan ta dia liber pa tur ko, nan por traha wikènt, nan tin nan tin un dia pa strès. Si nan tin strès. Tambe? Na unda? Na na Marchusey. Ah si? Si, i si e muhé haña yu, e hòmber ta haña liber. Pa wak yu. Jesus. A nos no. Anto heren de tata tampoco. He. Jesus. Awo, pa tu Na Hulanda tu kos por. Na Hulanda tin, nan tin libre pa tu ko y pobre muchanan di Aruba tin ku traha 12, 14, tin bia 16 ora. Na, na traha constant 8 ora di overtime, hopi bia casi tur dia pa mantene nos aeropuerto habri paso nan hefe Rakachon, danki Dios ke la bai, a laga nan bai buska trahadó nobo, reklutá nan, papia ku nan, laga nan hasi medische keuring, pone fecha pa nan kuminsá bai skol pa bira immigratie-ambtenaar, toezichthouder, mi sa kon e nòmber ta, anto pa ora ta falta un siman asina aki pa nan por kuminsá, ke men tur e ta kla kaba no. Nan bai koe camisa, koe um, ke ta bisa e, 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 Midi. Midi pa uniform. Rock a koe placa duna KPA. No, eh, leo mai, eh, mi tin hopi presión, leo mai inmigracion, lo ta prioridad pa mi. Mi ta bin ku un skol pa polis, riba inmigracion. Ku, mi ta comprende, tu, tur hende tin nan motibo. Y polis tambe tin mester mas polis. Eh. Pero ruman, inmigracion, Mi amigo di migracion, nan trabou ta traduci den placa. Pasobra nan ta e entrada y salida di tur e 1.4 bayendo pa 1.5 miyon turista cu ta yega tur aña. 1.5. No, bo ta papia manera Andy ahora. No haci cu e dom si. Hende dom ta papia cu di 1.4, 1.3. Hey, dom, dom. Ablief. Ay no, pero ey, pero esaki ta kai ku na koi ku droga, bo boso wak. Te na e tema ta ta, anto nos bai over e ora pa tur e controle ku tin inanan. Ora mi yega. Ta ken a bai ruman anto? Hende ku miedo ta bo mes? No, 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 no. E ta karo No, sigur. nos a bai anto ya e e e e e. O hende ku miedo, esaki No, hende o- djatrás. no, ora nos a yega, net a sali ku nefe aeropuerto den Ah. den e e e manera babu ta bisa catcher dog. Anto nos yama e dog catcher. Nos yama e dog catcher. Anto e ora nan a bai kuné, pero mi di ku mi amigo Carlos. Ke tog? Mi di kuné bai tog na kareda. Mi a bisa e e sobrinito e Carlos Yedala pa bai mesora bai tras dje dog catcher. El a bai te nort. Pero ora ku nan mira ku el a yega ta nan e ta nan den nan atras, nan a disidi, oe suseo, ban nos hinke den kurá. Anto e ora esaki ta e tersio ku a ku nan a gara ku droga yegando for di Merka. Nos amigunan di duana a hasi e trabou aki pa bo sa. Bon trabou, ya bo sa. Pero, papiando di papia papiando di dom, dom no dump no, papiando di dom. Aki rato si papia ku bo riba kiko ta kiko ta dòm kiko no ta dòm ken ta dòm ken no ta dòm aki rato stand by na Schotlandstraat tin un chubato ku a perde kontrol ku outo el a baha kaminda i bo mesa e kura di Caribe Overseas ta mane trekpleister pa shofèrnan ku ta kore malu. Sí. Gewoon baha kaminda dal den e kurá di e kurá di Caribe Overseas. Nan tin varios lugá i banda. Esaki ta un di nan propiedat i bolter e keda di banda tambe. Esei a sosodé den oranan di anochi den fin di siman. Nos amigunan di kuerpo polisial a yega tur bou lus i sonido di sirena. I a handle mesora ku e situashon. No tabata un aksidente grave grave pero si ku sufisiente daño material ku por lo pronto e outo lo no por kore riba kaya. Tambe un taksista a herida su mes, e tabata riba su brommer. Tabata un aksidente pisá ku a tuma lugar den ora di mardugá. Pasá e tresor riba kaminda prinsipal na Paradera, serka di e stashon di gasolin di Citgo. Un taksista ku tin un hòbi di kore bròmber a kai i heridá su mes. Testigunan di sitio indiká ku impakto dje kaida tabata fuerte, lagando pida dje bròmber plamá riba kaminda. I e persona aki tin basta sla. El a el a bai den kuido intensivo, e tin basta sla. Nos deseo i speransa ta ku E sali bon di e desgracia aki. Un accidente cu a sosode. Huh? El a bai afo caba? Sí, mo. Algo taxista para na, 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 na FBO pa. Ah, sí? Sí, como mira bingo era ambulance bin busqueo, sí. Wel, nan di cu nan ta teme pa su bida, que ta malo, nan a pone den coma, nan a mande den coma. Tur esey ta ta wordo papia parti coleganan y si el a bai afo, mi ta spera cu pronto e ta bay back na Aruba feliz y. y contento cu su famia pa asina e por continua duna servicio na e comunidad di turistico. Un hoben tambe a accidenta y esaki sosode djadomingo mainta den careda di ocho or. E vehiculo aki un V-wagen cu tabata bay direccion Playa, net despues di Melda Hof na Bucurui. E turista aki a haya su mes den un situacion caminda cu un hoben cu un Mitsubishi Lancer a accidenta. Ta yu di Dòkter nos amigo Lampe no di Rion no. Lampe? Si, Lampe su fam no. Con dòkter si? E dòkter Lampe no, esun di esun di di Rion. Kok, kok. Kok bo ke beni? Kok si, kok. Yu di Belin Kok. Exactamente. Nie, segun mi, segun mi, segun mi mucha homber aki ta nieto di Belen. Belen ku Dolfi Kok. Segun mi te. Pasobra e tata yega saka dje. E mi a pidi mi telefon pa yama e mama. Mi a duna e telefon, mi a bisa nami e number di yama e pa bo. E mama ku e telefon. E mi a bisa e mama wara un rato asina. El a pasa ku e yu, el a splika e mama ku el a haña un aksidente. I un rato despues. Ate dòkter. Si, el a yega saka su yu, bin kalma su yu. I e aksidente aki a sosodé pasobra e mucha hòmber aki, mi ta kere el a bai traha e ora ei, pasobra mi ta mira e tin un uniform bistí, mi sa sta na beach ta traha kant di awa. I bayendo nort, un abeha, un bei, den outo a pone ku el a bai kita e abeha i ora ku el a kita e abeha el a hala man robes dal den e veewagen ku e turista tabata den. Turista ta di Merka, e ta papia spañó, ingles i su señora ta na estado, e tabata na liña ku e kasá, e kasá ta na hotel, segun el a sali bai buska algun algu di di bebe, pasobra tin juice den outo ke kone. I e hoben a dal den dje. E di ku mi, e no sa kon e gai a hala kita bin dal den dje. E no a splik'é no, ta tin un abeha den outo i ora ku el a bai kita, pa e abeha no pik'é, el a hala na man robes dal den e e outo V-wagen dos seis nuebe nuebe, un Nissan Versa di Hertz. I ambos outo sufri hopi hopi daño. E Mitsubishi Lancer a sufri hopi hopi daño tambe. Importante ta ku e momento ei airbagnan a bula. Por a mira si ku nan ta tin doló na sierto parti di kurpa, pero danki Dios despues nan a medio rekuperá, ambulans a bin tambe i atendé ku ambos persona. Cosa ku por pasa i ku nos no ke pa pasa, pero el a pasa. Tambe awe mainta ta tin trabounan andando. Esaki tabata den e área di Madiki, nèt e kas despues di Sentro di Bario Playa Pabou. Trabounan di konstrukshon ta andando ariba un kas ku dak etsetera i e intenshon tabata pa kambia e dak. Riba e pida afdak aki ku a resultá di tabata hopi mal traha y net nan tabata bay cambie tambe y ta tin poco biga of lata biga tabata pasa di un banda pa otro pero esun cu a trahe den pasado a haci un mal trabou mi ruman pasobra cu Pedro bo ta kere cu e biganan ey no ta ta hinca den e muraya y a pone cu e dak a bia abou. I ta tin dos hende riba nan. E dak a bin abou, un di e personanan a bin abou dal i e otro tambe a bin dal riba e otro ku tabata riba kaminda. Un a kai riba e otro i un a frakturá su su sleutelbeen. A tin dolor na su sleutelbeen. Pues e personanan aki a sufri daño, no di gravedat, danki Dios tambe, i a bai hospital ku un di nan pa haya atenshon médiko. I e dak tabata kibrá i nèt e trabounan di konstrukshon tabata andando. Pues, mi ta kere si tur kos ta bon, despues di a wòrdu atenshon médiko na hospital, e lo bai kas pa asina rekuperá. Sleutelbeen segun mi el a kibra. Pues esei di informashonnan ku nos kier a trese pa loke ta susesonan ku ta tin den fin di siman. E otro informe mester menciona cu e parti politico ta tin mas di e reunionnan ta continua y locual cu informacion cu nos ta ricibiendo ta cu tur cos ta mustra cu e siman aki lo bira un siman lo bira e D-week of lo tin un D-day den e siman cu ta bin. Aparentemente e caso di Mike de Meza tin atencion di e esnan enbolbí, di dje mes. Ma como de cu nan ta hayando un reaccion awe di Demp ariba e situacion pa un. Sa ta bisa dem ta bisa bosa speed tin problema A, B, C, pero e ta bisa na final ku e tin tres luna bo voorziening. Bo por regl'é. Bo por regl'é. Am teori um, pero ya. Bo por un arreglo tambe, etcétera. Aha, pero e, e, Aparentemente pero, karta aki nan ta wardando. Pero e diskushon ta ku awoki bo ta bou preshon. So abo ke huramentá komo minister, anto ori den por saka un jockey shushi benta riba bo, bisa bo debe mi un miyon. Anto e ta da bo chèns pa bo por sinta negoshá. Pasobra bo ta e ta pone kuchú na garganta bisa bo firma. Firma ku bo ta paga mi un miyon na na un den un solo shot òf den dies luna òf den shen luna whatever, pero ken a bisa bo mi debe bo un miyon? Ke einan ta purbando pa yega na otro, pasobra segun Mike de Meza su negoshi ta será fe promé ke el a bira minister, ku ta na 2009. Nos ta na 2025. Dieseis aña. E tin niun entrada, e tin niun handeling, e no tin niun sen, e no tin kuenta di banko me. Diesnuebe aña, mi ruman. Diesnuebe aña. Imagina bo. Anto awor bo ta bisa mi, sí, pero bo no a entrega bo papel. Oké, por ta, si ta asina, mi ta fout. Mi ta manda bo un karta pidi bo despensa, mi no a entreg'é. Mi escucha, nan ta bis'é, bo kasá no a entregá su papelnan na aña 21. Awor nan ta ko'i konta, pero tin biaha bo tin ku konta. Tin biaha bo tin ku konta, paso un kos ta parse un kos te ora nan splika bo. I manera boso sa, enfoke. I bo a sié, bo a sié konsiente, bo a Enfoke ta e notisiero ku ta duna bo the news behind the news. Pasobra e news bo a skucha e kaba, pero nan ka duna bo e news behind the news. E detaye. E detaye. Nan ta bisa, por ehèmpel, señora Brigitte, ku ta un dòkter ku a sirbi e pais aki pa dékadanan. I awor ta ku penshon, no? Dékadanan. Pa kuida nietu. Pero bo ta kòrda el a bira malu, no? Si, el a bira malu. El a bira hopi malu. E problema ku kurason, mester a hasi open heart surgery kuné. El a stòp kompletamente ku trabou. El a mira, e ta mira bida ku otro wowo i el a bisa su kasá, p'e tempu ku ta keda mi i pa mi no pasa den dor di kabes aki mas, awor ku mi ta biba pa mi yunan i mi nietonan. Mi no ke traha mas pasobra bo ta haña un chinchan, un kos, tapap, kos a stòp di traha, lus a paga. Anto el a stòp. E no traha mas. Niun kaminda. Ni manera hulpdòkter òf òf waarneem, nò. Awor ki mi a wak riba Facebook e ta na Hulanda. Ki ora bo ke e ta manda Hulanda ku na Aruba pasobra einan su yu muhé ta biba ku tin yu, ku tin nieto, dos segun mi. Spesialisando tambe den. Tur dos spesialisá. Na dòkter kaba. Tur dos ta dòkter. E yu muhé i e yerno, e nuero. Ta studiando, nan ta dòkter, pero nan ta profundisá pa profesionalisá den otro materia. Segun mi e yu muhé ta bai pa pa radioloog, segun mi. Saka portret, wak portret kon. Pero Brigitte a bira malo. Despues di covid, langdurig, mester a bai afó busca su salud. Sí, pero bo entrega bo papel na di belasting na tempo. Ruman, e tata entre bida o morto. Anto awor ku Mike de Meza a splika dem, ah, min ta sa, awe pone riba papel. Pero caramba, boso por a punta promé. Boso ta bira manda un negatief advies, daña homber su nomber, daña su carera, su imagen. Si e no... M'a bisa Mike, escucha mi hermano, ami no ta den bo zapato. Ami mes tin regeling ku belasting. Ta kere mayoria hende, pero ami ta papia pa mi mes, ta debe tin masha problema, bai sinti nan pa mal nomber ku den tin. Ami a haña un afsprak i nan tur e hendenan a sinta na mesa, m'a tira mi speech, m'a yora ku nan, m'a bisa nan ta dikon m'a yega asina leu, nan a skucha mi, nan di mi pero meneer bo debe paga tòg. Ke mi speech no yuda ku nada. Bo diskurs, danki pa bo versie. Ke gai ta bisa, danki pa bo speech, e gai di Kòrsou, Chòkòi, danki pa bo speech. Nan ta wak bo ku nan poker face. Eso Luan ta por ahí nan ke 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 me calculator ta Bo konta papia ta konta. Mane bo papia ta konta. Anto e úniko afspraak ku nasi ku mi ta ku e debe ku bo tin bo ta pag'é na poko poko. I mi ta orguyoso di bisa mi faya ni un luna. Mi keda paga tur luna nos ta kumpliendo. Asta bo ta haya bo papel bo ta bon pagadó tur ko o esei no ta e problema. E problema no ta ku ontvanger. Pasobra una bes ku abo ku inspekteur yega na un deal Ban bisa Speed Andrade debe shen florin, e ta paga dies bia dies florin, esei ta un problema yori entre Speed ku ontvanger, inspecteur ta kla kaba. No ta e problema ei Mike de Meza tin. Mike de Meza tin un problema ku inspecteur awor ta bis'é, aha, koe hopi aña pasá, segun mi, bo a ontduik en of ontwijk belasting. Palabra grandi, ruman. Anto awor ku ta pone kos riba mesa. Ah, ya, ah, oké, ya. Pero dikon un puntra promé ku sa ku un oordeel? Anto, apart ku na fluister mep tambe, no? Paso, wak. Mi amigo Luben no ta contento si mi bisa esaki, pero Kaya ta papia ku tin hopi hende di mep den. Ke men esei tambe señora Pieters mester neimei ku ora nan traha un raport kuanto por siento por tin un tinte of un tiki preshon politiko den dje. Por ta no di bo, pasobra nos konosé bo tin e drechi, pero por ta di bo koleganan bo no sa. Bo no sa kiko tin itras. Awel, awor ki parse ta yega na un areglo, nan ku nan tin ku regl'é. Nan speransa ta ku lo drenta un karta ku lo no perhudiká De mesa. De mesa. Esei ta spera. Nan no tin ainda. Awe mester yega òf mañan. Esei ta e speransa ku nan tin. E por bin malu tambe. E por bin malu tambe. Nan ta gamble awor aki riba e karta i Ku lo bira un problema serio pa futuro di e karera di di Mike de Meza. Paso e tin mucho aña pa bai, no? Ta ultimo buelta. Ta segun mi ta su last lap. I hopi hende kere I den partido tambe ta hopi necesario. Ta hende cu experiencia, pero ta hende cu ora bira ministro di finanza, ta hopi opruiming el haci den DIMP, de Belastingdienst. Ke men e bo por crea e schijn cu nan ta pay back awor aki. I strobe di bira, pasobra nan sa ki ta pasa. Ta hende cu ora bira ministro, ta tin altar den DIMP. Altar. Mesa den oficina di dem di belasting cu popchi di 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 conan religioso di Dios cu bela riba nomber di hende. Esey ta tin e tempo ki la mester a bay ruim op. Ta pesey di raba riba dje. Ta tin waarnemend directeur cu ora cu e ta ministro cu e mester bay Staten dal AO si nan no ke papia ora avp ta na mando nan no ke para banda minister avp pasobra nan ta mep. AO. Ke mi ta hopi koe hòmber pasa. Pero e ta wak ku otro wowo ku dem ta wak. Dem ta purba bisa bo, no, no, nos hopi profeshonal, zwart wit, no. Speed Andrade, bo debe belasting, si òf no? Kla. Pero bo no sa ken a trah'é. Esun ku a trah'é tin un achterliggende gedachte su tras. Ta bon pa wak tu ko, paso ruman, den e mundo moderno aki, anos dos i mira hopi ko pasa. Den husticia por ehempel, pero eidan tambe, un, wak, unda ku ami ta bisa hende, tin bia mi ta topa hende, ah, Patrick, e, e politico ta corrupto. No, fout. Politico no ta corrupto. Hende ta corrupto. Duna hende poder i bo ta midi kon corrupto e por bira. Einan bo ta midi corrupcion. Un hende comun i coriente, dun'e poder. Anto si e keda manera ke ta semper ku manera ku el a lanta, ku su mayornan a lant'é, ku su edukador na skol a siñ'é, ku el a lanta hende drechi, e keda mes bon, bo ta bisa, ey, esei ta un bon hende. E ta un hende korekto, nan ta yama bo yori, bo ta un hende íntegro. Pero hende ku bo duna poder i nan ta kambia riba bo, kuminsá bisa kos òf hasi kos ku normalmente nan lo no hasi, Anto e ora bo ta bira e bo ora abo abo ki ta korupto. Bo a bolter, bo a kambia i ta i tin hopi hende asina no. Nan ta masha normal ku bo, nan mes bo nan bira hefe, nan duna nan bevoegdheden, di bia nan ta kambia, nan style ta kambia, pecho ta reis. Hermano, keda bo normal. Paso politica ta un koko ta kambia konstant. Awe gel ta na mando, mañan ta berde, mañan por ta ros, mañan por ta oranje ku PPA, mañan por ta asina ke. Wak ke pasa na Kòrsou? Ke men nada no ta pa semper. I mi ta kere ku instansianan konserní na e momento ku bo ta bai saka un oordeel riba kualkier polítiko, bo tin ku zòrg pa e koi ta hasi ku e koutela nesesario paso bo rapòrt ta bai determiná futuro di un hende, futuro di un ministro. Ora mi bisa bo futuro E tin raakvlak ku su señora, ku su yunan, ku su nietonan, ku su mama, ku su rumannan i ku tur su amigonan. Ke men den un komunidat asina chikitu, ta bon pa realisá i bisa e lei ku Aruba pasa di screening ta nobo nobo. Kòrsou no tine, Sint Maarten no tine, ni Hulanda tine. Nos tin un koko, nos a traha streng streng ku no nesesariamente ta malo, no? Pasobra loke Speed a bisa poko di no hari, Pasobra loke ta duro awe pa Mike de Meza lo ta duro pa bo mañan. E ora i no hari. Pasobra a hasié na un manera ku ta papa di Roma ta bira minister. Ku pa e pueblo ta oké. Mi no tin muchu problema ku esei. Nos a tin gobernashon di avp den pasado ku minister bai será i kondená. Nos tin awoki di mep nan no nan no a haña kondena ainda pero un par di minister un par a bai será i tin investigashon kontra nan. Ke men e ultimo dékada aki polítika a siña nos ku pa un òf mas den un ministerat no ta íntegro. i nan ta kai na kaminda. Ke men ku e komunidat òf ku e pais ke hasi un esfuerso un tiki mas grandi pa garantisá i sigurá ku nos ta haña hendenan íntegro, kapas pa manehá e pais, no ta un mal tendensia den mi wowonan. Pero nos mester keda husto sí. Loke sí no mag pasa ta ku Speed no gusta Patrick, anto mi ta pone un koreo papel kibra bo pia. Esei no mag. Pero si, pasobra mi ke men, mi ta puntra mi mes, no? Un homber manera Andy Cruz ka bai sera den zak di loto, pero ku OM por arte de magia laga e strafzak kai, pasobra no, nan ta bezig civil kaba laga e civil rechter hasi un beoordeling. E civil rechter a dikta sentensia na mas di un nivel, el a perde. Kon e por bira ministro? Uno. Dos. Haña e kartera di loto. I e tin un kaso di tres miyon kontra Ernst Young di loto. Bisa mi abo. Bo ta kere ku e lei di screening awor ku e koi por a pasa? Hamas! Mira Edmond ta yora riba Facebook, Ay, Andy bira ministro! Andy bira ministro pasobra Evelyn a hasié. Tin mas hende a bira ministro ku Evelyn a hasié kontra e lei di screening. A boverul. El a overrule, pero e overrule ora di Adi Thijssen sí. Ora di Adi Thijssen sí el a lag'é for di e promé kabinet pasobra Adi ta mala paga. Pero pa Andy i otronan, ta bisa ku otronan pasobra no sa, el a overrule. Pasobra e por. Pero den e lei di screening Mike i Gerlin tambe por overrule. Pero e diferensia ta ku e screening, e rapòrt mester bai Staten. Ora tur hende ta sa ku aha, den e kaso di Mike de Meza, Mike manda overrule. Pasobra e e tabata negativo. I mi ta kere komo formador bo no ke hasi tampoco. Pasobra mañan ku Dios ke a pasa algo, spera ku no pasa, pero si pasa algo, nan por bai den formador tambe. Pasobra abo tabata sa i bo a push'é. Gerlin Cruz, abo a firma. Mike Eman, abo a laga tal hende bira minister. Ke men, mi ta sinti ku e formadornan ta hopi mas zorgvuldig awoki dor di e kambio di lei. I mi ta kere den un siguiente gobièrnu ku un otro asignatura tambe e formador mester ta mas zorgvuldig pasobra Wow riba bo, gobernador ta wak bo, Hulanda ta wak, etcetera, etcetera. Ke men, pero djis loke mi ke bisa ta, nos tin ku zorg pa e kono ta korekto. Loke bo no ke pasa ta, ku dem ta saka un oordeel riba un kandidato, kibra su pia, e kandidato ta bin splika su mes, anto dem ta kambia e opinion, anto no, awor si bo bira minister. Pero riba tin un problema. Esun ke firm'é tin un problema awor. Ke men ami ta kere bo por kambia bo opinion. Pasobra si bo kambi'é, anto mi ta puntra bo, dikon bo duna e promé konseho anto? Ta ken a trah'é i abo a firm'é? Ku ki dul bo a traha un un dokumento ku no ta basá 100% riba bèrdat? Ku bo no a neim'é tur omstandigheden den e momentonan ei? Ku no ta bèrdat ku e hòmber tabata operashonal ku su negoshi? Entonces esei ta loke e hòmber ta bisa. Abo ta purba pinta un otro scenario. Awor si e gana bo, un cabes tin cu lora. Pasobra si e politico ta corupto, e por bira minister. Y nos ta para 100% tras di esey. Pero si e politico no ta corupto y abo como ambtenaar a bistié un camisa di corupto, motivá polítikamente òf motivá pa un rabia bieu, paso e lo a kastigá bo òf lo a persiguí bo ora ku e tabata minister di finansa i abo ta tin altar den dem ku bo ta resa pa hendenan bai fayit. Anda esei tampoko no por. Ke men loke mi ke purba bisa e komunidat aki, anos no ta para pa niun hende. Nos no ta, nos e úniko ku a publiká e notisia pa kuminsá. Awor mi ta wak Edmond ta bisa e e binticuatro ora publica pasobra abo bo publike pasobra bo no tin trahador pasobra bo trahador bai laga bo pasobra bo ta mala paga bo no ta paga nan fin luna pesey pesey bo no tin trahador y pasobra bo no tin fuente pasobra bo ta bo ta e anyway bo no ta ni media mas awor ta Facebook page bo tin bo ta na nivel di Karel pero Ku tambe ta un frakaso. Ku tambe ta un frakaso fe dia nasi pero loke mi ke splika ta. E mesun duro, ok, ku bintikuater ora ta, pa ta promé den notisia i bisa kon nan manera nan ta, ora e ko bolter tambe nos ta e promé. Mi ke bisa esei dje woka, bo no rabia ku mi. Pasobra mi bisa, no, no, bos ta avp, ta nos a publiká e notisia Mike de Meza, niun hende no publik'é. Nos a publik'é. I nos ta para p'e. I ta bèrdat, nos a entrevist'é i el a atmití, el a konfirmá ku tin un problema ku dem. O si nos no a publik'é, kere mi, nos, si nos ta amigo di avp, manera hopi hende ta kere, nos lo a keda keto, niun hende lo sa, paso e otro media ni, bo mesa, ni no di kontabo. Pero nos a publik'é i nos ta, nos ta skuchando awor ku tin doblamento, ta kon Marco ta yam'é den wiskunde e buigpunt, pero si bin buigpunt, Anto bo sna laga e hòmber mustra malu, sna daña su nòmber promé. Pa awor bo si bin hasi damage control, anto e ora e damage ei ta bira collateral damage. Ta taha djawo. E damage e ora lo bira un collateral damage. Pasobra e ora Mike de Meza lo bira minister, pero esun ku a traha e documento, probablemente motivá políticamente òf motivá pa rabia personal, e tin kuenta i rason pa bai duna. Pasobra ta ken bo kier di bira bo hefe? Ta p'esei, ta por duna un konseho na tur ámtenar, ora bo pone bo kuero papel, e anochi ku bo skibié, ku bo firm'é, bo mester por pone bo kabes riba kusinchi i pega soño trankil, pasobra bo a aktua korekto. Si no, ta ku ta spita pidi bo, ah no, ey, skibi esei. Òf Patrick bisa, ey, bo no ta durf skibi. Awèl, awoki ke ko bòlter. Bo tin problema. I mi ta hole un problema aki. Ta p'esei mi ta papia djawo kaba, pa ora e bin, bo no tum'é di sorpresa. Ya bo ta bisa kaba, no, e hende enfoke a bisa ku tin hende un awegi sabí, i awegi sabí no ta saliendo nan bon. Pero laga nos ban mira. Kòrda bon, promé ku pone kor riba papel, Zorg pa bo ta 100% sigur. Pasobra esun ku bo ta bai skibi riba dje, ku bo ta bai perhudiká indirektamente, ta bai sali pa su derecho. Hera ta bai korte. Hera ta span un zaak. Hera e ta bai den beroep. Hera ta protestá. E ta bai keda man krusá. No, no. Patrick ta korupto. Keda man krusá. Sí, ya, den pa bisa mi ta korupto, mi ta korupto. No. E ta bai sali pa nan bon nòmber. Ta hendenan ku tin yu, ku nieto, ku kasá. I mi ke bisa tambe algu no. Den mester sa hopi bon, mi ke mi ke hinka man den kandela pa niun politiko, ni pa Mike de Meza, pa ta mi amigu si no, mi tin ku disclose esei. Pero e gai ta bon pa ki plaka bo pone riba p'e no. No ta un gai ka biba di politika no. Sa ke ta un ingeniero ku traha shen aña den Coastal Valero, ku ta tin su meun negoshi, kon ta mal pará. Ku tin su edifisionan ta hür, su tòrnu, su bolbe. Un ta un gai ku ta pidiendo limosna. E no ta un gai ku no tin'é. Esei mi ke splika bo dem. Si e mester pag'é, e tin'é i e ta pag'é awe tardi. Cash tambe si bo ke. Pasobra e tin'é, e ta bon p'e, e ta worth the money. Pero bo no por eksigié paga un ko ku no ta asina. Esei mi a bisa na ora Speed a bisa ku bo bo hasi un voorziening, pero dem awo ta den un machtspositie. Pasobra bo ta bo ta bo ta purá, bo ke firma, so bo ke bira minister. Pero awo ki ta e momento ku nan ta pusha e kos den bo stoma, bisa bo firm'é riba un debe ku eigenlijk no ta di bo. Pero firm'é tòg pa bo bira minister. Esei nos mester watch out. Pasobra si Patrick debe shen helo enton no pag'é, ta fácil, Patrick ta mala paga. Bo ta bai, bo ta bai su tras, bo ta beslag, bo ta kobr'é, bo ta tene ki tanten bo paga shen helo aki, bo ta bira minister. Pero no ta esei ta loke ta pasando akinan. No ta un problema di ontvanger. Ta un problema ku djatras nan ke bin buska tira un kor riba e hòmber, anto wak si e ta pega. Peligroso. Ta un hopi peligroso. Pero It is what it is. Asina ta. Tin un or mas 24 minuut. Um, nos ta papiando n'e momento aki di hak voor de tak, pa nos a yega na formacion di gobierno di Aruba. Nos colega Max NG. E ultimo dianan aki a profundisa su mes mas den e materia aki di e ley, un ley nobo. Mi ta bisa nobo, pero aproba na oktober di aña 2021, pero cu ta nobo pasobra ta prome biaha cu un formacion di gobierno lo mester tuma lugar a base di e ley nobo aki of e ley adapta na aña 2021, cu ta nobo pa tur departamento, ta nobo pa tur e politiconan. Niun politico na Aruba a pasa door di e proceso riguroso di screening manera cu nos ta pasando door di dje awo. Max ta un studiante na Universidad di Aruba, ta studiando derecho, studiando ley y como tal ta comprende materia y a prepara un raportahe. Pero Max, kico bo ta saca for di e ley aki? Kico a cambia? Bon tardi publico presente. Danki Patrick cu Speed. Basicamente e ley aki mi por duna mi opinion di dje ta un ley a mi ta haña hopi fuerte, hopi solido pasobra e onderzoek ta hopi rigoroso. E ta den diferente aspectonan. Bo tin aspecto di husticia, aspecto financiero, aspecto di belasting, belangenverstrengelingen entre, como bo ta bisa, sernan di familiar, etcetera. Dus e hecho cu e ta hopi rigoroso ta algo cu ta di aprecia. Sin embargo, aki aya tambe bo por bisa cu tin schakelsnan den ful e proceso cu por faya, por ehempel DIMP of camindanan cu tin hendenan cu tin nombracionnan politico cu toch wel aki aya por troce e berdad un tiki pa asina stroba e proceso. Pero esey no ta un problema cu e ley mes, esey ta mas un problema cu e uitvoering di e ley. Awor, banda di esei tambe, mi ke remarká ku un lei asina aki ta bon, sinembargo mi ta sinti ku tin un nesesidat grandi pa tin un lei asina aki tambe pa loke ta trata parlamentarionan. Pasobra minister ta un kos, pero parlamentario tambe tin un posishon hopi fundamental dentro dentro di nos demokrasia i mi ta sinti ku un screening asina aki, asina rigoroso, tambe mester por ta aplikabel pa parlamentarionan. Te e momento aki e ley no ta permiti esey. Parlamento ta habri. Correcto. E idea, espiritu ta cu e bo ta un representante di pueblo sin cu tin algo memey. Correcto. Wa, si bo por pone drempels den ken si por bira, ken no por bira, esey, esey, como bo ta bisa, No ta ègt e punto paso tin drèmpels kaba. Por ehèmpel, bo mester tin 21 aña, bo mester ta un hende ku un pasport hulandes etsetera etsetera, eseinan ta drèmpels. Pero, bo tin ku wak e ora si un drèmpel asina ta nesesario, si e ta proporshonal i si, kon bo ta bisa, ku nesesario mi kimen si e impakto riba e estado di derecho di Aruba i e demokrasia di Aruba lo ta unu ku bo lo por hustifiká. I mi ta sinti ku Berdaderamente, mirando for di ora nos haña status aparte te ku awo, nos sistema a faya nos. Anto e ta hasi dolor pa bisa esei, pero e ta e bèrdat, nos sistema a faya nos i ta pa falta di e drèmpelnan aki. Ta e echo ku ken ku ta por yega haña posishon, ken ku ta por bira parlamentario òf minister òf wat dan ook, sin ku nan tin ku pasa e investigashonnan nesesario pa wak si nan ta apto pa e posishonnan aki. I ya, esei a zorg e ora ku maske Aruba ta un estado di derecho i un demokrasia, en feite e ta fayando e pueblo. Bo tin hopi parlamentarionan ku ta einan ku no sa di lei, ku nan no tin benul di kiko eigenlik nan trabou ta. Bo tin hopi hende ta pensa ku ta minister ta esun ku tin ku ta enkargá pa hou toezicht riba parlamento, terwijl ta net net omgekeerd. Parlamento su tak, mi ke hasi hopi duidelijk pa tur hende ku ta wak, un di nan, kon bo ta bisa, trabounan mas fundamental ta pa hou toezicht riba gobièrnu. Dikon? Pasobra nan ta representá e pueblo. Pueblo a pone parlamento einan, pueblo a pone gobièrnu einan. I nan tarea ta pa hou toezicht riba gobièrnu. Sinembargo, nos tin un stempelparlement. Nos tin simplemente hendenan Den parlamento cu tin un rango mas abao dentro di e lista politico y nan ta djis aproba tur cos cu e ministernan cu tin un rango mas halto riba e lista bisa aproba esaki awo. Esey no ta democracia. Esey ta un corruptocracia bo por bisa. Dus ami ta haya un screening asina aki mester bini y si ta posibel pa hacié mas rigoroso ainda haci esey tambe. Laat mi duna un ehempel. Un di e, con bo ta bisa, Un di e kondishonnan ta ku den e último ocho añanan bo no tabata mag di ta kondená pa un krímen. Esei ke men ku si nuebe aña pasá bo a hòrta un mion di pais Aruba, por ehèmpel, pa e aspekto di hustisi bo ta pasa paso ta nuebe aña pasá, no ocho. Naturalmente tin otro schakels, por ehèmpel, kon bo ta bisa si bo ta un menasa pa estado etcetera, fine, pero ami ta haña ku bo mester tin, kon bo ta bisa, Kondishonnan, sí, full. Bo no tabata mag di ta kulpabel di nada, Nada, nunka. nunka di bo bida bo por a bai prizon. Paso si dies aña pasá bo ta korupto, kere mi awor ki. Bo ta mas sabí, bo ta hasié mas mihó. Awor ta hasié un manera pa nan no gará bo. Awor, mi ke puntra bo, Max, mi ta maginá mi ku no ta tur fayo den e onderzoek lo kondusí ku outomátikamente bo no ta ministeriabel. Tin algun kaminda bo por pasa? Ah, kore, klaro, klaro ku sí. Dus, mane, mane mi ta ta bisa, bo tin diferente kondishonnan. bo tin e justitie, mi tin e lijkinan mes eigenlijk pa mi dunele di biaha. Bo tin e justitieel onderzoek, nan ta bai wak bo antecedentenan, si bo a yega di comete crimen, si bo a yega di wordo condena den e ultimo ocho añanan, pero tambe si bo ta un sospechoso di un caso penal andando. Tambe nan ta bai check, nan ta bai hasi un staatsveiligheidsonderzoek ku basikamente nan ta bai wak si abo ta un hende ku lo por forma un menasa pa e estado di Aruba. Pensa por ehèmpel si bo ta ligá na organisashonnan di terorista òf si, kon bo ta bisa, bo tin asina hopi belangenverstrengeling awo i den pasado, bo lo por forma e ora ei un menasa pa e estado di Aruba. Fiscale onderzoek, dus nan ta bai wak si bo tin debe ku belasting. Ongebruikelijke transacties, esaki ta unu interesante pasobra awor ei net señor Edmond Croes ku ta ruman di señor Endy Croes a basikamente bisa ku ya mi no sa kon mi ta reporta etcetera pero mi lo bai bek riba e punto ei. I por ultimo por sierto e medisch onderzoek. Anto e medisch onderzoek ta pa wak si sikologikamente i fisikamente bo ta apto pa asumí e posishon i e responsabilidat di ta minister. Awor, tres di nan, kon bo ta bisa, bo por hasi un tegenonderzoek òf bo por yega na un areglo. Dus tres di nan ta herstelbaar. Esun di belasting ta herstelbaar. Dus si bo tin debe ku belasting, bo por yega na un areglo di pago anteori. Bo a herstel, bo ta ministeriabel. Esun di medisch onderzoek, si pa un rason of otro e medisch onderzoek ku a wordo performed bo ta wordo mira ku bo no ta ministeriabel, abo tin e derecho di hasi un tegenonderzoek pa prueba ku bo ta ministeriabel. I tambe si bo tin negoshinan mará na bo nomber of na familiarnan di bo ku por krea un konflikto di interes, bo ta haña e oportunidat pa tuma distansia di e negoshinan aki. Pero esun di belasting y esun di negoshi bo tin tres luna pa haci esey. Otro con mi ke puntra bo, bo por trecha fai nan e ori? Mane bo bisa mi oki, na belasting bo por y justicieel bo por. Dus belasting, pero tambe esun di afstand di negoshinan y esun Esei medisch. normal hopi te biaha haci. Mi ta kora Mike de Meza mes mester hacié, mi ta kora Richard Visser, mi ta kora ken mas tin negoshi ku bo tin ku Ta imagina mi Andy Cruz tambe, si e ta ta shareholder di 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 e medianan chikito den Santa Cruz, bo tin ku do afstand di bo sharesnan etcetera. Kon hopi afstand mi no sa kla tuma, pero bo tin ku riba pa papel. Pero bo tin algun kaso spesifiko bo ta bisa ku di hendenan ku bo ta mira adelantá kaba ku hermano no manda bo nòmber den mes? Wel, eigenlijk, dus mirando e proceso di, di formacion, nos por wak cu e ta un coalicion entre avp y Futuro, pero den e relato cu a wordo saca awe mainta, ochor, m'a duna tres ehempel cu tabata encera señor Otmar Oduber, señor Mike de Meza y señor Endy Croes. Awo, pa señor Otmar Oduber, dor cu e ta un sospechoso den e caso penal andando di Flamingo, Tin un demanda caba. Correcto, e no lo por bira minister, e no ta ministeriabel y e razon cu e no por herstel esaki ta pasobra e no ta dicidi si e ta sospechoso of no. Ta OM ta dicidi esey, anto ya, e ta un proceso basta largo. Dus e no por haya por ehempel e tres luna pa herstel e pasobra e no ta den su man. Pa e caso di señor Mike de Meza, el si por yega na un areglo cu belasting, anto si tin, como ta bisa, Negoshonan riba su nomber, e por neem afstand di nan, dus e ta haña tres luna e ora ei pa regla tur su kuentanan pa asina tòg e por bira minister. I pa señor Endy Croes, ku ya, e no ta un kandidaat minister, pero tòg mi a usa su voorbeeld mirando e sirkumstansianan i diferente hende tambe a bisa ku ya el a bira minister den pasado etcetera, entre otro su ruman señor Edmond Croes. Sinembargo, E argumento ei ta un argumento falso. E ta un argumento fofo pasobra e lei aki ta prome biaha e ta wòrdu usá. Dus e echo ku el a bira minister prome no ta un e no ta un argumento ku base. Dus mirando e sirkumstansianan rònt di e kaso spesífiko di señor Endy Croes, mirando su pasado den loto, mirando ku el a wòrdu baha komo minister ku un moshon di deskonfiansa pa e echo ku e lo a malversá plaka, fondonan, Mirando diferente kosnan, komo ta bisa krimennan ligá ku su famia. Pasobra kòrda no, e onderzoek no no ta solamente na e kandidat minister. E ta tambe na su pareha, yunan, pareha di yunan i mayornan. Dus, pa bo bai wak ful ful e aspekto i esensia kompleto di ken ta señor Endy Croes, un hende ku ta pensa rasonabel lo por bisa ku. Bou di sierto sirkumstansianan e lo por forma un, komo ta bisa, peliger pa e estado. Esei no ta algo pafó di e mundu aki pa pensa. Anto, ya, durante e transkurso di e dia, señor Edmond Croes a bisa basikamente ku mi no sa reportá, ku mi ta mi ta daña opinion di pueblo, mi ta mi ta manipulá hende. Pero e punto ta ku basikamente e sirkumstansianan aki ta importante. Kita polítika, kita kolor polítiko, kita nòmber. Bo tin un hende ku den pasado tabata tin diferente kasonan penal. Bo tin un hende ku pa añas e tabata haña akusashonnan di malversashon. Bo tin un hende ku tabata un minister ku a wòrdu bahá ku un moshon di deskonfiansa pasobra supuestamente e lo tabata krea konfliktonan di interes i malversá fondonan di pueblo. Lòs di Endy Croes, señor Endy Croes, lòs di mep. Abo, e pueblo mirando, lo kier un hende asina pasa e screening? No, ami personalmente no. I e no ta djis si e ta un, kon bo ta bisa, peliger pa estado, sinembargo, tambe parti di e onderzoek ta, anto mi tin e lei kinan mes pa si señor Edmond Croes ke bisa ku mi ta gaña, lei ta kinan, Het onderzoek naar ongebruikelijke transacties. Dus, kon bo ta bisa transakshonnan sospechoso, malversashon. Anto e ora ei bo ta wak ku Den e argumentonan tresí dilanti dor di señor Edmond Croes e ta hopi selectivo, anto ami ta esei manipulativo. Es mas, mi ta tribi di bisa cu si di berdad mi ta un mal periodista y mi no sa haci mi onderzoek, e ora mi ta reta pa nos bay live, anto bespreek tur cos grondig pa asina por wak ken tin e rason di berdad. Esaki ta Ma Max, ora bo kuminsá, no kuminsá bringa ruman, bai suave, pasobra e hòmber aki bo ta pèrdè bo tempu kuné, bo ta bo ta bo ta koi e ku ful su famia ke osterreis e ta ser la mitad di bo, ke men. Max NG a duna nos un splikashon a base di su konosementu hurídiko i di leinan, e tin e lei su dilanti ku ku parlamento Casi unanimamente, diesnuebe voto na fabor, un contra y un persona abstene of no a presenta e dei na Parlamento. E ley aki a pasa den Parlamento y awoki ta den pleno ehecucion y den bida real nos ta mirando cu e ta bayendo cu poco reto of ta tardando, pueblo ta rabia, eh cu tal, pero ya e departamentonan tin cu tuma nan tempo pa investiga, cor bon, investiga Patrick, Mi señora, mi yu i e pareha di mi yu ki mester ta bai basta bou i si bo yu konstant ta kai será, si bo yu tin kaso penal riba dje, e ta reflehá riba bo ai ariba. Òf si abo ta bon hende pero bo kasá tin problema, bo kasá tin problema ku hustisia, bo kasá tin problema ku tambe ta reflehá riba bo. Ke men e ta bai un tiki leu i manera Max ta bisa Foi aña 86 pa awor, nos a siña si ku ta tin hopi biaha pa un of otro motibu, aunke ta pueblo ta vota pa nan, pero pueblo por ta no sa mihó a vota pa koruptonan. I korte mester a kondená nan. Nos no ta pone hende ku ta sospechá, ma hende ku a haña kondena. Wak e kondena, ya ruman, si ei ta un hues, tres hues, tur a kondená bo, anto un un por ta fout, tur por ta fout. I den e kaso aki, esaki bai te kasachi. Ke bai te halto, anto el a perde nan tambe. Pero ainda nan boka ta grandi, no? Pasobra nan tin poder politico. Anto esey e e wetgever ke evita. Ku si, ban pone, bo ta bon ku avp, of bo ta bon ku mep, of bo ta bon ku Evelyn, ku Tanchi, of ta e ta e tata di Tanchi ta sponsor bo koran, i ta pusha bo ruman pa bai den politica, anto ori nan ta nan ta wòri ku niun e kasonan penal, investigashonnan, nan ta pone bo tòg. Anto ken ta sali e dupe? E pais Aruba, e belastingbetaler, ke men e e e e wetgever ke apesar manera Max a bisa ku parlamento ta liber, pueblo por vota ken ku nan ke ku masha poko e ta laagdrempelig, pero pa minister si nos kier pa nos tin hendenan íntegro i hende ku bo por konfia ku bo kartera pasobra ruman kon ku bo ke bir'é e minister ta bai determiná den bo kartera. I bo ke ki ta un hende ku bo por konfia, no un hende ku ta bisa, Koe Shehe Lispit aki, mi ta pone sinkuenta den di mi, enton sinkuenta mi ta pone den e kaha di pueblo. Bo ke esei? Bo ta esei bo ke. Òf un hende ku ta mira un budget grandi den deporte i bisa, Bo sa kiko? Laga mi laga un famia di mi buska e e e e e e yerba bèrdè. Laga mi laga un famia di mi traha e gebou na Santa Cruz banda di Connie Francis. Laga, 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 laga un karpinté bai pega blòki. Pipi kono asina ki. Ante trabou sali, e trabou sali 100 florin, al bo ta bisa skibi 1000 florin. Paso tin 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 ku ta bende taira a bai order i e turf. Nan a pega kori riba veld te awe. Mal trabou asi. Poko na ehempel. Poko tempo terug da kota, se arranca tur di nobo. Sabana libre tambe. Na na Kudawechi tambe. Kudawechi tambe, mal trabou. Paso bala un carpinte, asi trabou e metsla. Of un carpinte trabou i electricien. Paso e bo por manipula, ey traha recibo, no pone suma aki. Esey e wetgever ke evita. Y berdad e por zona fastioso, e ta zona, e ta tarda, ta bay largo, pero miho nos tin un tiki pasenshi awoki y tarda pa forma un gobierno, pero aki rato nos ta haña un poco gobernante drechi cu nos ta haci manera e ultimo dos gobiernonan. Un gobierno washi washi den pura y si bo kier bo ta bay mas cu dos tambe. Mi no ta mi no tin mi no ta bisa bo un gobierno pero bo bay mas leu tambe y despues nan ta cay cera. Esey bo tin cu watch out. Paso gana eleccion ta un cos, goberna ta otro. Paso OM tin un otro agenda. Na Corsou nan ta bisa gana no ta nada, cobra ta e cos. Te bi biyechi. Y awoki esaki nan a gana, nan por forma. Awor nan tin un coalicion berdad. Pero e koalishon ta kla. Awor ki ta screening ta loke tin e situashon un tiki wantá, pero loke nan a bisa nos ta ke siman ki probablemente gobièrnu lo keda kla den sentido ku lo huramentá. Laga nos ban mira si nan ta bai yega asina leu. Papiando di politica temporano, si ku menshona bo, nos a duna hopi notisia kaba. Den fin di siman, djabièrna ultimo, nos tabata live for di Kòrsou ku nos kolega Marco Espinosa i ku Theodor de Jong a kubri e elekshon parlamentario di nos isla ruman Kòrsou. I manera ku nos a antisipá, tabata mustra fe trempan kaba ku e partido MFK ta un di e faboritonan. Sinseramente, hopi sinsero bisa, ami no a verwagt ku nan ta bai dal un landslide, pero segun bo a mira dia nan entregá lista kaba, bo por a haña un tiki e sabor. E Nan ta mas grandi. Nan ta mas grandi. Ken of kon mas grandi? Difícil pa bo bisa. A resultá, sin embargo, nan no ta djis mas grandi, pero nan ta esun di mas grandi. I pa promé bia den historia di pais Kòrsou, despues bo bin bringa ku mi. No bai bisa mi fe aña ku Despues di dies, dies, dies. Despues di dies, dies, dies. No bai hiba mi na tempu di Kabayito Don Alfredo. Kabayito. Den, pasobra e tempu ayá ta Kòrsou so ta vota. Kòrda bisa esei tambe ku nos rubianonan tambe vota pa bosnan por haña voto ni. Ke men Despues ku tin pais Kòrsou dies dies dies, esaki ta promé bia den historia ku un partido ta gana elekshon. I esaki ta Pik Pisas, un eks polis, un amigo di Aruba, un hende ku ta bin hopi, mi ta kere ku si tin un hende awe djabièrnè i ayera a bebe su alma, bebe Heineken bai òf den shelu, Ta Melvin Tromp. Pasobra su amigo, Amigo pel pel. Ruman. El a bai campaña cu e homennan y ora cu co e homen ki bin campaña cu Melvin Aruba. Y ora y y ta bon pa bisa cu ta e a bin descubri Melvin malo no. Melvin ta scondi. El a kibra den otro. Kibra el a kibra den otro. El a bin Aruba como minister president pone e homen ki kome gay di di vip. Malon. Malon Gumbs hibe cas di Melvin. Bai papi di drenta paden. Como prome ministro haña Melvin malo malo. Y ainda nos amigo Melvin ke give En ke give in, no. Dice no no mi ta con con mi tin nan El bai dice, mi ta Colombia. wapo bo ta malo. Y despues el a fallece, el a bin entiero. Carla yora den entiero, den entrevista, den su discurso, un amigo ruman ke mi ta kere Melvin lo ta celebra hunto cune. Pero a bin sorpresa djadomingo. Paso el a gana djabièrnè. Cu 13 asiento. Nan no a sosega, nan y nan si nan a bay conta voto. Na censo si no ta, y nan si no ta conta voto Pasobra mesora. Bo mesa, nan Nan ta traha bisa, ah, weekend. no tin buraco, pa ki buraco bo tin? Asina ta bisa bo. No, pero Bo sa ke djadomingo, bo sa ke djaluna, bo sa ke djamars, tambe un Un otro año of otro eleccion tambe. No, hende ta pendiente, hende ta pendiente. Mi kimen como sirbidor di pueblo, duna e pueblo loke nan ta pendiente p'e. Awel, na Kòrsou nan ta wak ku otro i nan a Dal un koki na nan. Djadomingo mesora a bin afó i a bin un sorpresa grandi. E sorpresa grandi ta ku Pik Pisas a bai atras den voto i basta atras, e komita tin 16 mil si mi no ta ekiboká. El a bai balente atras i Javier Silvania a bai di 281 voto si mi ta ekiboká a bai na 18 mil Kuantu di? 281. Jesus. Ama ama skibi notisia. 18 mil voto na haya mas El a ku bai ku 18 mil pasa Voto tu hende bai el a bira e kandidato ku Mas mas popular. voto den historia di pais Kòrsou. Kòrda bon, tempu di Don Martina a haña ku di 25 mil voto, pero tempu di Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten tambe ta vota pa gobièrnu di Antias. Kòrda bisa esei, ke mayoria bo ta tin un komunidat di 300 mil hende. Pero awoki den historia di pais Kòrsou e hòmber ki a letterlijk. Bari mop, pero e ta ta pret, paso despues di elekshon e hendenan di pek pisa sa graba yen koko nan a bari mop. Anto e hòmber ke keda keto, bo sa, suave, i djadumingu a resultá ku bèrdat ta tin barimentu i bèrdat ta tin mòpmentu, pero ta Silvania bari mòp, no pek pisas. I el a bin ku hopi humildat afó i el a bisa, Ami no kier bira prome minister i mi no ta bira lider. E hòmber ki ta mi lider i mi ta e ta mi tata polítiko Ariba palu pek. Awe si mi no sa. Na Kòrsou ta un dicho, na Aruba si mi bisa ariba palu di spit ta un otro ko. Pero na Kòrsou e hòmber Javier Silvania bisa ariba palu pek. Mesko, Lo ta un mesko, dicho. mesko, mesko na Aruba bo bisa bai limpia kas. Nan ta bisa palabra malu. Na Kòrsou asina bo ta bis'é. Bai limpia cas. Bo ta Tin un comprende? tiki So, diferencia den e idioma di I e papiamento mentalidad di i pensa. papiamentu. Pero e ori e Porque na riba palo pek. Riba palo pek. Así, pone un biaha mas, a mi papia coro basic. No, no, así ta. Arriba palo pek. Así Well, na pero mi no Javier sa, por ta Silvania mes tin cu bay E conta. tin cu splica. Oh, ma wak den comment un hende puntre kike men arriba palo. Pasobra nan no a comprende e. E idioma que la idioma papia. ei. Por ta idioma di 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 nan nan MFK. nan kokolishi den nan E Kòrsou. di- Pero e ta un, nos ke manda un palabra di felicitacion pro- primeramente na MFK, um, pero tambe na nos amigo Pik Pisas y nos señor Javier Silvania y tur otro, Charles Cooper, nos a papia kuné na Colombia poko di, Speed Kumi a top'é. Y nan el a mira e koki ta bin. El a mir'é, el a bisa nos na Colombia off the record, el Y di ku nos y mi off. ke bisa bosnan Aruba. Laga mi bisa bosnan esaki no. Paso Mep tempo ya tabata chercha avp cu kico bo por come klinkers bo por come asfalt tende Javier Silvana bisa nos ta bay haci Corsou Preto, preto. preto preto e pueblo Basha ta asfalt. pidi ta pa e pueblo bo ta traha e hende ke sali traha pa e pueblo scucha e pueblo ata e resultado aki nan bo ta kere di doshen voto bo ta bay na diesocho mil doshen y pico voto Ta increibel. Historico. Increibel. Historico y mi ta felicita nan pasobra e ba traha bon. Ba sali ke pueblo, ba yanga ke pueblo. E ta siña bo un berdad, un realidad nobo, Speed, pasobra hopi biaha e guy ki duna, e Silvania duna poco comentario cu, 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 cu hopi hende a rete, cu hopi hende no a keda contento cune. E tabata hopi biaha den, den, den discusion. Pero no nada malo den sentido cu e ta bisa con malo, pero e ta hopi sincero. E ta bisa bo what you see is what you think. What you, what you see, what you... Um, Get. Aha. Poco di la bai, la bai visita un poco hende ka es mama cu yu, anto e yu ta bisa, ami ta esun di mas bonita. E di, ah tata, deme un tata. Sí. O ta coi puntra hende. E di, no, mi tin tres yu. Anto tur ke me un tata. Ta, ta ki, ta ki, ta ki bo ta papia, ta Ta ki coi papia. kibra stoel e coitado. No, bo papia coi, hende muhé ta gusta. Claro, ta me un tata, pero e, e, e ta su forma natural di, di, di expresa su mes. Y obviamente, el a trape. El a pega e pueblo masalmente a dun'é eh, su confiansa. Y Pero, pero, Pascal, for di Aruba, tin un guy que me gusta 18.264 marisco a vota pe hombre. Esei el a skibi riba Facebook y Te cu la bajena care di awor Facebook sera na me. Parse cu nan a ban su Facebook. A sere. A sere. Pero el a. 30 aña den Universidad di Aruba. Tin hende cu a caba universidad, traha, muri bay, ainda Karel Arends no a caba universidad. Ke men. Pero bo sa e e. So bo lesa so esaki ta, no so mencioné. No so mencioné, pero e e e ta facioso si pa un persona di e edad ei y ora bo escuché papia e ta e universitario y e guy mas sabi intelectual di mas di mas alto di Aruba. E palabra wa un hende cu no conoce, un mucha. Scuché papia palabra Scuché grandi. Ey bro, bo ta kere cu esaki ta e guy cu a nace prome cu Dios. No, no, pero Pero ora bo tende papia cu hende grandi, bo scucha su record. No, pero niun hende grandi ta papia cu ne mes. No, no, no. Ta cu hende stranhero ta papia. Ah, hende cu ta cu bin djafó, hende cu djafó. posicion, anto e ta bay sinta cu nan huma sigá, Aha. anto e ta play mane Masha palabranan. interesante. Pero awor mi, awor mi tin masha gana di sa, Ke paso pasa? den campaña, el a bisa cu e a haci campaña pa Evelyn Wever-Croes, Gerrit Schotte, Helman Wiels. Y ultimo pa e muchacho aki Ryson dos Santos. Es rest in peace. Rest in peace. Awo Ryson, bo ta para cu bo campaign leader ainda pasobra bo tin hopi tempo keto. Oh, ba stop haci papi papi di nos. Awo conta cu esun cu ta scribi relato pa bo, conta cu esun cu ta conseha bo, bo ta para cune of bo no ta para cune? Evelyn Wever, Paso abo bo ta para cu Karel cu ta bisa cu ta e ta bo consehero politico. I awor el a yama tur hende di Kòrsou, 18.200 piko hende di Kòrsou el a insultá. Asina hopi marisco tin na Kòrsou, esei ta loke el a puntra. Kebe e hende ta Pasobra tur a rabiá. vota pa Javier Silvania. E hendenan na Kòrsou ta hopi rabiá. Ayer anochi Nan di, nan 24 ta ora, warda bo. 24 ora mester a aklariá un rato pa splika A mi ku ta pone e bon. komentario di Karel Arends no ta un komentario di e pueblo di Aruba. E no por papia pa e pueblo. Segun mi e no por papia ni pa su famia, pasobra su yunan a yam'é zundr'é, I pone kit'é. su cuñá a mand'é un klesté I su riba Facebook. cuñá, ruman di su casá, so su casá tene drechi, e fra di skol, director di skol, I e cabezante. yunan a sali pa e mama. E yunan a sali bunita i sabí, danki Dios pa e mama. Pero e cuñá, ruman di e mama, famia Gietel di Dakota, A sali lastr'é riba Facebook, su meu famia. Pero ei pa bo mira ku e ta biba den un bubble, ta biba den un mundu ku segun mi no ta eksistí, ku niun hende ta kuné, i e ta rabiá ku ful mundu. So ora bo papia kuné e ta bisa bo, hues ta korupto, belasting ta korupto, abogado ta korupto, PG ta korupto, fiskal ta, tur hende ta malo i e ta bon. Pero tur su negoshi ta bai bankarota i banko no ke tene su nòmber ora. Awor amo konsehá mi amigo eh, Silvania, Silvania. Javier Silvania. Ma wabu manda un live. Ma manda un live den su, den su live. Mi digo, tende hermano, na Aruba bo mester un consejero, bin busa Karel. Yude kuminsá na Kòrsou pa habi un kuent di banko, pasobra na Aruba e no por. Anto e ora ei pa bo komprondé ku um, ta hende ku akonsehá Wiels Schotte, segun e meta bisa. Pero un hende ku akonsehá Wiels, e bisa nos ku nan a wak e nunka. Que men, Sí, sí. Wilson tin mas que un consejero. Un otro a sali bisa nos, gana cara de gana. E Wilson en conseja nunca. Que men. Ama traha un aña y pico. Wilson, Wilson, Kiko. y mi no a mira Y- Karel ni un Y dia. e no hermano. tende Wilson pa pedir Karel tampoco. O por tanto me echi. O sea, tiene me echi. Por tanto, por tanto Wilson ya me echi. Ante parece no sabe, no sabe. Pero Ma, ma explica, ma explica un par de hende ku tin ora mi ta djis mira su live nan. Bo sa pakiko? Pa mi hari. Pa mi hari. É un forma pa entretener o baho stress. Pasobra mi ke skucha, mi ke, mi ke siña palabranan grandi. Bo komo tin biaha bo ta skucha su palabra ki ta papia. E, e palabra ta, e tin biaha mi ta pensa dos biaha kon e tin ku pronunsiá e palabra grandinan ke ta usa ku kualke mucha ku no konosé, ora nan skuch'é, bisa e gai aki, dia mi habri un bufete, mi ta bira mi ta kere mi ta ser direktor di mi bufete. Bo komo anto kinan ta kaminda ku ama manda un ko den Javier Silvano su ko zoom un tiki pa mi pa mi por lesa pasobra mi wowo mester ta un hòmber da hòmber djawe. Ke men mi di Silvania e arubiano bruá Karel Arends ta buska bo. Wak si bo por yud'é habri un kuent di banko na Kòrsou. Na Aruba e tin 30 aña purbando i ainda no a logra. Awor den boso gobierno nobo busk'é komo konsehero. Segun a liga di konta na Aruba e tabata konsehero di Wiels i di Schotte. Bo tin tremendo konsehero. Dun'é su banana pretu di bia. Esei so e falta pa stret su chasis doblá. Ke men, esei ta loke mi a bis'é pasobra el a bisa tambe ku ami ku Paskel no ta pasa screening pero nos no ta politico. Nos no den e proceso di screening. Ke men. Di banco si, Di banco si pa Merca screen. y na Aruba. Y na Hulanda. Mas ku un ke men. 50. Y nos no ta mala paga pa bo tin un bista. Esei ta caminda ku bo ko- y ora nos bai, ora ku nos bai na Togo Dakota ku nos pidi pan bani pa riba, ku nan prepara nos pan pone loke nos pidi aden, pone e tuna, pone Nan no ta bin keso, para pa wak si nos ta pone beleg den dje of no. Yes, So, y abo ora tin mi bai, record. ora mi bai na kaha bani pa bou, mi ta bisa nan kiko m'a pone den e pan pa mi paga Bo loke ta mi tin asina kome. mala paga ku bo a hòrta plak di kesh. Imagina bo. Imagina Un bo. plak di kesh. Despues bo ke rabia. Pero Carlos, nos ke invita bo djabièrnè awo pa bo bai lunch ku nos na Zeus di Plaza. Bo ta ban? Ban na marcha na Kòrsou esaki nos bai sinta na Zeus pa bo wak kon popular bo ta na Kòrsou pa bo komentario denigrante kontra e pueblo di Bai Kòrsou. fura na hero. Paso nan tin. Nan ta warda bo. Nan ta warda bo. Nan tin un ontvangstcomité pa bo. Awo, awo, nan ka men ba kita e, e poster ta kiko pas'é, mi sa. Ban na Paso el a bai, keda. segun mi mas hopi hende a report'é. Ta, ta e buraku dje ya, dje kandal so a keda. Asina ke, this content isn't available right now. Eso si, hermano, e, e, keme, e Zuckerberg a hinca bo den prison. Karl Arends a castigo di Facebook mesora. Nan a pone un lock pa su account. Esey ta un lock special di ora hende ta papia disparate, ora hende falta atencion, ora hende, a bisa, a bisa hende, oh pero, pero 24 ora tin 200 mil follower y nan ta, nan ta bully hende tur dia. Awel, pero hermano, abo nan tuma efe bo. Bullying di Awo abo ta yama ku ora nos bisa bo ku bo ta mala paga i ku bo no niun politico no ke abo komo analista, solamente Ryson, esei ta bully, ta bèrdat ruman. Pasobra e politico ta yama nos, bisa no, bia pasa bo di ba konseha Henny man, ful bo mia Eymar yama mi nan ke tene di bo. Ba bisa ba konseha Evelyn, hende yama nos bisa nos nunka in su bida. Awo awe hende bisa nos bo no a hasi wheels tampoco. Y mi ta duda Anto bo cuña ku ta basi stima Scott. Silvania mas ke ta stima bo. Hasta bo cuña, ruman di bo casá, tin mas amor pa e politico di Corsou ku pa bo. Ke men, mi ta kere djadumingo bo bai bebe sopi na famia tampoco. E dico, Foei Karel, e por ta kiko ku ta, pero un shon di hende ta sigur ku mayoria Yu di Corsou. yu di Corsou ta stim'é. No ora di eleccion so e ta core subi caya. Ta full e añanan el a yuda y goza y saca lagrima pa su pueblo, pa su pueblo. Esey nos ta yama respet p'e. E por ta kico cu ta, pero e ta un meneer humilde y carismatico y hopi den su pueblo ta stim'e. Silvania pabien y sigui asina. Saludo for di Aruba. Ke men plop. El a pone un serious li tambe. Grandi. Sí, sí, cu hopi vraagteken. Esaki ta ruman di e casá di Karel. Bo comprende ke men e mi ta cobra mi ta mi ta imagina prome cu señora Iris a skibié e mester por a yama Karel crusa dos palabra cune y ke ruman muher. Ke men Karel o bo tin un problema cu Corsou, bo tin un problema na cas y bo tin problema den famia. Un ta miho pa cera bo boca anto Pasa pa bobo en bes ku bo bai habri bo boka konfirmá pa henter Karibe Hulandes ku abo ta e gai di mas bobo di henter Aruba. Awor ke bo por sali kas Anto mas no. despues Bo por el a sali kas mas keda bo kas E sho ey tapa bo Pascal. kabes ku saki saku di supermerkado. El a bai duna un komentario, el a bai duna un komentario ariba e el a bai analisá e gobièrnu di Kòrsou. Bon por analisá ni bo mes un bida ruman, bo ta analisá Ey bida bo di ta hende ku sa Kòrsou. Bo ta un payaso di bèrdat. I tin biaha bo sa bo sa Nos manera asina aki nos ta gusta, nos ta nos ta gusta, ami ta gusta bia volg djis pa mi hari. Mi amigo Pascal den auto, bam scucha e homber ki un rato. Anteora ei pa nos hari un tiki, bo sa, bo ta djis scucha su palabranan, con e ta analisa. Pero ta e cu Dios, pasobra Niun hende a wòri kuné. Pero si bo ke ta un bon hende, paga bo debenan. Kumpli ku tur kos manera mester ta, e ora tur hende ta stima bo. Pero si bo ta dal hende palo. Ma wak hasta e Norman Gil a sali manda un kope. Manda un kope? Mas notisia. Si, mas notisia manda un kope, bis'é ku ba dal hopi hende palo den pasado. Hesus, si, ma hasta Norman konosé su Ku no historia. konosé, pasobra ta un guy yòn, no? Nos konosé pasobra nos ta un tiki mas Nos edat. konosé bo historia. Pero Norman ta un mucha hòmber yòn, hasta riba E website masnoticia dot com el a sali share bo bo post anto yama bo sort di kos tambe ke men pa dal hopi hende kara bo ta ba yo sa ki ba Hasta ora bo ta den kue di futbol pa dal hende palo den directiva. Pero segun mi pa traha edificio korte tambe tin un problema e tempo ya. Einan tambe la ta hasi ta bo ta kora. Su indiar mi na kora. Tin tu caminda el a tuma e placa e voorschot y e trabao no ta bini nunca mas pa Dios. Pero basta kore den Lexus tempo ya. Tempo ta kore den Lexus ke escribi e fam no Arends. Awoki bai ke Lexus Corsou. Y be Corsou. Y be Corsou nan ta warda bo. Nan ta warda bo na aeropuerto nan bisa bo caba. Nan ta warda e number e marisco number 18265 yega. Un e e next. E next. Pero Shona prome cu nos continua Mi kier a bisa bo ku kampion ta habri te ku tres or, anto bo tin ku hasi lihé buska bo piská pa bo keda sin piská. Huh? Ta den kuaresma nos ta mi ruman. Bai buska bo piská. Nan tin mulato, nan tin pikuda i otro piskanan tambe nan tin pa bo. Nan tin dorau, mahi mahi, nan tin mochi di chicheibi, mochi di tuna i filet di tuna. Bai kampion buska di bo. Kòrda bon, nos ta preparando e pa faya bo haya number 13, Pelicula Edition. Dia 5 di april e ta bai ta. 5 di april. Porta ta habri dos or y mei y e evento ta start 4 or. Entrada ta 10 florin pa mucha, adulto 25. Pero adrenalina di comienzo te final, ruman. No ta wega cu faya bo haya number 13. Tambe Mi kier acorda bo cu Island Finance ta cla pa haci bo vacacion uno super dushi. Ya? Y tambe, si bo ke renoba bo cas, bo mester un cen, tambe nan ta cla pa yuda bo cune. Aruba, Dòkter Patrick van der Linden ta un homber cu ta cla pa haci e cambio cu semper bo a desea. Bo tin un cierto problemanan pasobra bo pecho no ta bon, bo ke his'é. Bo ke kòrt'é òf bo ke bo sa hasi un kambio na bo kurpa. Bo ke pone un abdominal plastic surgery tambe i bo sa ku e ta duna bo espasio, un tummy tuck, un breast lift, breast breast augmentation, liposuction. Tur e konan aki Dòkter Patrick van der Linden e ta empoderá bo. Pasobra di biaha bo ta sinti ku bo falta algu. Wèl, Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo ku tur e konan aki pa trese kambio ku tantu bo a soña kuné. Terras Bar and Café, Terras Bar and Café. Na Sabaneta ta no. Bo ta haya ku kome kuminda, platters, appetizer, daily happy hour di shete pa nuebe, djaweps tin karaoke, tur esei na Terras Café, Bar and Café Bandi Ritz na Sabaneta. E lugar aki ta dushi pa bishita. Um, bo ta buscando un vehiculo pa bo move riba caya, un scooter, un quad racer, un brommer, motocross, un piwi pa e muchanan? Awel yega na George Cycle. Nan ta warda bo. Pasa George Cycle busca bo Yamaha pa bo move riba caya. Nan ta warda riba bo. I meskos ku diesinku aña di selebrashon ta loke OxyPlus tin i na botika Dakota bo ta haya extra sample. Biba bon, biba salud. Bon pa bo diabetes, bon pa bo sirkulashon di sanger, pa bo kore ke grip. Tur esei bo ta haya ku OxyPlus. Botika Dakota kumpr'é. Primito Pest Control. Tende, abo ta mira ku na kas bo tin insectonan cu ta molestia bo. E ora ei mi kier invita bo pa bo pasa na Primito pariba di Najikoff Subway na Dakota y nan kiosko ta cla cu tur loke bo mester pa bo mes spuit loke bo mester na bo pa bo core ki insectonan. Si ta problema cu mosquito, problema cu djaka, problema cu raton, problema cu kakalaka, sangura, etc. Primito ta e solucion. Yena di producto I hasta nan mes por bin bo kas hasié, pero abo tambe por kumpra e bòternan aki i hasié riba bo mes. Kooiman, si bo plaka no a yega i bo falta algun kos pa bo kaba di hasi e trabounan pa bo na bo kas di konstrukshon, wèl, bo ta bai Kooiman, nan tin un finansiamentu spesial pa bo. Bishitá Kooiman, bai seka nan departamento di finansiamentu i nan ta kla pa atendé ku bo. Aruba nos ta bay continua cu den e les lab cu informacionnan pa e comunidad. Gachi rabia ruman. Ken? Gachi ta rabia. No, el ta rabia. El a papia cu mi, el a papia cu mi. El a, wak. Splica mi, ke a pasa? Wak, ma, ma papia cu ne, e ta rabia eigenlijk pasobra e ke men cu e ta cu su nieta. Anyhow, mi ta bay discuti e ke mi nieta malo, kiko. Di kon ta na, na, E no mester un excuse si, na speel, Gachi. pero Pero anyhow, speelschool no se bai mi- mi- Mi entrevistando? ke bai bringa kuné, mi ke bai bringa kuné. Pero e problema ta ku e kan ku Marco bai entrevist'é, e ta ke nieta, e bisa no, e kiko, kiko, e nieta malo. Ok, mi ta komprondé ku bo nieta malo, pero amigo, Pero bo den sa masha parlamento. bon, bo no por bai kuné parlamento. Pero anyhow, ese, mi, mi ta bai diskutí pasobra ta famia i kone. E ta un mucha ta, ta un baby. Pero E problema ta ku nan a steker su auto poko dia i awe trobe nan a steker. I no a unda sei so. Segun mi nan a steker esun di Sonali tambe. Si mi no ta hera. Sonali segun mi nan a steker bo auto tambe. Pero nos wak nos ta hasi nos trabou i mi koleganan a bai entrevist'é. E steker nan a steker e auto. E nos nos amigunan di Aruparke ta hasi nan trabou. Nan a steker varios auto. Mi a pasa bin ariba mi a mira varios auto gesteker. Ku no ta paga òf no ta paga etcetera. Den e kaso di Gachi, e ta bisa mi, Edgar, Edgar Vrolijk mi ta referí, e ta bisa mi ku e binti vaknan, e bintinan ta parlamento ta pag'é. Ma komandé ku di dje no ta pagá. Aparentemente, awor e ta bisa mi ku e no a manda su kosnan aden. E no a Su yena number. su, su, no, sí, sí, por E ehempel, number di auto. ku su konan aden pa parlamento pa kuater su auto, Wat kuater ik, auto. e ta speransa ku ta bira minister no? Ma bisa, pero hermano, no ta un dia, brother. Ma bisa wori, ma bisa, pero no ta un dia. Ta... December eleccion tuma lugar, nos ta na maart ruman. Bo ta den parlamento segun fi december kaba. Di januari 8. Januari 8? 8 di januari parlamento huramenta. Wel, hori bo tin den, bo tin februari, maart. Dos luna bai. Dos luna y media bai. E ora ei, bo sa, eh, pero, ma bisa regla bo kona mi ruman. E di no, pero e ta na bon, pasobra e ora ei, basha di di nada pa papia riba djente, e ora ei e ta, e ta, e ta bira un issue politico. Ah, e ta issue politico, Speed, pero e ta un mal ehempel pa comunidad. O si no ta abo di pag'é. So ami ta imagina tambe ku parlamento ta paga pa su parlamentario. Mi ta imagina. No, pero ami kere ku ta na meta pag'é, pero Ami no awor sa. como E pero ta awor bisa ku awor ta na e ta pag'é. bisa mi ku ta parlamento ta pag'é Awor binti e vak. parlamento ku regl'é. Awor si abo no bisa nan ku ta zoom e number mami ala. Si abo e zoom e number. Si abo no bisa ku e number papi, number di auto. Si abo no bisa bo number di auto, Kon bo ke pa nos amigunan di Aru Parking por sa? Si ta 30 seis un. 38 seis un. 38 seis un. E ta un bonito number tambe. Bonito number. 38 seis un. Si bo no bisa nan ku e number 38 seis un ta di un miembro di parlamento ku ta oké pa e pari nan, nan no sa. Nan ta kere ku ta ken ku ta, kalke hende ku a bai bebe kòfi nan sega wanda i a para nan outo na lugar di parlamentario, anto e ora nan ta, nan ta, nan ta Nan ta kontrolá. Nan ta kontrolá. Si, no, nan tin number nan turista. Pero e ta bisa ku e no entrega su number. No, pero mi ta kere E ta presidente di Staten. E ta kore auto di parlamento. A nos sa esaki ta su chubato preto. Mi ta kore bisa nos? Chalapi preto, chalapi. Chalapi ta chubato preto. El a bisa nos ke e ta koi su chubato preto y e ta subi kaya kune si e nan bah'é e meun dia ei. I nan bah'é ta. I nan bah'é y el a mester a subi su chubato preto pa e kore su kampaña. Ta bai service prome, pasobra un base mi sin kore. Esa service a cambia spark plugs e con. Spark plugs. Spark plugs. Anto e ora el a bin traha cu su auto. Ke men e e pero bo tin cu registra pero nan tin paso e em Pascal e hende nan ke tin di radio nan ta controla un pa un no. Bo tende? Juist. Nan ta controla tal numero, aha e ta paga, tal numero, aha parlamentario ta tal tal parlamentario. Ke men nan tin tur tur number registra Kua parlamentario ta kua, pero aparentemente su negashi no lo tene registra. Awor, na su defensa, e tabata presidente di parlamento, e ta tin un auto di dienst. E tin un vak special. No, e tin un auto di dienst tambe, con otro number, ke men ta usa su auto personal pa bay parlamento. Na su defensa. Awor, awor Pero dia ocho di januari, ya, no, no, sorry, na september na bay no. Kòrda bon, e na ba na september. No, na bai for parlamento. Segun mi na bai foi. Foi voorzitter. Voorzitter. Ke mi era perde auto. E ori, e hòmber e auto, ke mi eh, di Raiz. Kamperveen, Kampi. Ke esei ta prome, e dia Ke ku mi mi a kai tambe. Ke mi na september kaba bo mester a bin ku bo auto, hermano. Awor, awor mi por defende mas, sorry. Laga mi trek in mi defensa dje ori. Un ta ocho di januari. Fe fin di di dos siman di september ta eligi parlamento nobo. Ta inaugurá Parlamento nobo. E djaluna promé ke djamars ku ta Parlamento nobo ya kaba Misha i oposishon a vota kontra bo i a pone Kamperveen. Ke men òktober speed, novèmber, desèmber, yanüari, febrüari, mart. Hermano, seis luna bo no regl'é. Seis luna! Awor bo ke rabia ku Marco, bo ke rabia ku ku bintikuater ora, bo ke rabia ku Willem Alexander, bo ke rabia ku Maxima, bo por rabia ku Betico, bo por rabia ku tur hende, pero bo tin ku rabia ku bo mes. Abo mester a regl'é. Seis luna largo bo no ta presidente di parlamento i bo tin seis luna ta para bo chalapi pretu i nan i bo no ta inscribí ningun kaminda. Bo no ta pag'é i bo no ta laga parlamento pag'é tampoko i bo no ta laba bo auto tampoko, pero esei ta un otro kos. Esei parlamento no por hasi pa bo. Pero leu leu bo por kohe hos i awa, anto spuit poko awa riba bo auto si bo sta tin ki mahos un parlamentario. Un spons poko habon, bo ta dal Parlamentario ta kore auto sin laba. E hera bo por bai seki bo kolega Sonali, lag'é su kasá pa bin busk'é auto, nan mete bin busk'é, tres'é bèk. I nan ta lab'é limpi I nan ta limpi. lab'é limpi Na limpi Clean bèk. Wheels e ta lab'é auto paden i pafó. I na Clean Wheels nan ta laba asta auto hopi sushi di mep. Ke men hib'é trankil, Nan ta lab'é pa bo, pero bo tin ku paga si. Bo bai keda sin paga Yerushu ta rabia ku bo, brother. Ta kanta bo djawo, na Yerushu bo ta keda seis luna debe. Si no, nan ta bin, nan ta bin pone kona bo tairanan. Pero ban skucha e hòmber su yoramentu rato alá, promé ku nos bai kinan, pasobra e ta, e ta basta bos. E, e hermano Gachi, kon para ku e seis luna di plaka di Aruparking? Konta nos, papia ku e pueblo. Tin un tema pa hopi tempo caba pa locual ta e parkeervaknan pa e parlamentarionan. Nos combersa cu ex presidente di parlamento y actual parlamentario pa fraccion di mep señor Edgar Vrolijk pa su reaccion pasobra su auto haña un sticker y di tempo cu e tabata presidente di parlamento tabata tin un situacion cu nan aparentemente no a resolve pero kico a pasa awe cu algun parlamentario a haña hasta sticker pa un infraccion Ora ku nan a para nan outo, nos a bai screen e outonan ku tabata pará aki i nos a bin haña sa ku al menos dos parlamentario, un di mep i un di avp, a haña un sticker. Señor Vrolijk ta reakshoná riba e insidente. Pasa paden, a nan ta informá bo ke ku tur ta pagando. Bo a puntra tur e binti parlamentarionan ku ta para einan, ken ta paga nan kuenta tambe. Pero señor a haña un sticker, no a pone, no a pone sticker, a lubidá di pone sticker. Ke a bai robes? No, nan ta den ku bo kuenta ku bedrijfsvoering. Pero nan a faya, wari. Check ku bedrijfsvoering. Pero escoge ta un tempo hasta tempo andando caba señor Flores. Te tempo e presidente ta tin retonan cu e parkeo. Si ta esey men 20 parkeo paga pa tur parlamentario ma zorg pa nan ke men parlamento paga tur kopa nan. Pero parlamento dus no e parlamentario ta paga. Paga ni un florin 20 parlamentario di parlamento ta paga. Pero mi ta wak cu varios di nan a haya tambe sticker no o ban e señora Sonalia haya y kico na pasa den nan no. Ta paga solamente mester entrega nan registracionnan. E papel di impuesto. Olaga, correctamente. Pero señor Frodo a entrega e cao. Olaga ma dona nan pero nan a bisa nos mester entrega algo mas. Pero esaki ta un wega ta, no sa cao. E ta con pega aki nan. Si, una wega. Fastioso si no. E ta fastioso pero ya, si e ta wega indicacion mesco cu ta paga. Parlamento tin 20 espacio cu nos a percura p'e. Pasobra intencion tabata pa pa e 20 espacio bira di parlamento mes, parlamento beheernan, eseinan ta bezig cune. E next presidente tin cu caba cune. Pero mientras tanto parlamento tin cu zorg pa paga e 20. Tur 20 puesto ora paga pa full aña, ke men ta dis entrega bo registro y bo ta cla. Señor Frollo no tin nada malo aki nan. Nada malo haci, mi no debe nada, ke men hasta mi tin tegoed tambe, por traha tambe. So tema di presidente ma keda paga varios luna atrasa tambe, ke men dus esey ta problema. Klap, klap, mi ta wak ku e papel di Raad van Advies, no? Mi a wak riba Facebook, e kico di opiná riba e tema aki paso e ta sigui fastioso. No, hopi ku e opiná tin, nan mi a pidié ke men dus nan e un bunita konseho, dus nan tin ku partisip'é i mi ta kere sperando pa nan yama e reunion ainda. Tin fecha kaba ku boso tene den wandelhang? Bon, mi sa ku nan a apartá ful e siman ki pa e reunion aki, pero nos no sa, nos ta tene ya ta djaluna, ya ta un dia pèrdí. Dus ban wak e ki dia ta pensa yam'é, pasobra kòrda bon 31 den nan mes. Pero ya, e ta keda resultado di e voorzitter. E manera mi ta bisa trobe locual ke parkeo, el ke no debe no teme, no debe niun florin, parlamento ta paga e 20 espacionan ke tin ku paga, pasobra esei awor a disidi den chat tambe, esei ta bon pa puntra nan ariba, esei ta chat disidi esei, e grupo mayoria, unda ku i hunto ku e produccion, pasobra ki ta pasa nos a sinta ku e minister e tempo ei, minister Arends, el a manda nos bai papia ku Aruparke, nos a papia ku Aruparke, Aruparke a bisa nos E úniko manera nos por hasi, parlamento tin ku paga e 20 espasionan, mientras tanto nos ta ta den un diskushon ku e minister di infrastruktura pa asina traspasá esei, esei nan tin ku kaba bo, anto e ora e parlamento ta beheer esei, ke men e ora e parlamento tin ku verzorg pintele, wak pa beheer ku hunto ku e seguridat pa hende no para, ke men esei ta, parlamento ta paga e bedrag kompleto ful aña i parlamentario ta para akinan. Dus i atrobe no deshon di mi ta di ful parlamento. Problema struktural di parkeo ku e parlamentarionan? No, bo sa, nan tabata bezig ta organisá i drechando esakinan. Nos mester a geef door nos papelnan, nos numbernan, dus mi ta un poko straño, pero mi lo atendé ku esaki. I ora geef door tur kos? Mi ta bezig ku esei, sí. Door ku mi no tin un auto vast, mi auto mes ta for sale, p'esei. Esaki ta auto di kasá. Auto di kasá, anto sí, si ora haya sticker awo. Sí, ma esei mi ta wak, esaki ta un nieuws pa mi riba un djaluna aki. Ya, ya, ya. Pero boso no haya ningun sticker di parlamento. Kiko e koki ta bai? Boso mes tin ku paga of parlamento ta paga pa boso? No, e parti pagamento si nos no a yega na dje ainda. Mi ta kere nan ta wardando pa bin un struktura, informashon. Pero si nan a geef nos door kaba kiko ta e papelnan ku nos mester geef door. Dus bèrdat ta ku door ku mi falta un papel por ta kisas p'esei mi a haya sticker. Dus ya, ta mi mes un kulpa. Fastioso. No, ya. Bo tin ku kumpli ku e kosnan manera komo debe ser. Ya. Pero pa woki e ora ei tin ku gewoon tin pasenshi e ora ei i ya. Sí, no, mi ta bai wak presis kiko a pasa, unda el a bai fout, kumpli ku lokual ku mi mester kumpli komo debe ser i spera ke no pasa mas. Un papel di registrashon di impuesto di e auto? Eseinan ta informashonnan ku ta bin di atministrashon di parlamento, mi no sa si mi por share eseinan zomaar públiko asina kinanan. Ya. Ya? Ya, pero pa awor ki ora ei ora bo bin traha e ta fastioso tin bia mainta ta druk ku no tin luga i parker e no ta e no ta e ta fastioso pa kumpli trabou? No, bo sa ami ta yega un orario trempan, hopi bia ora mi yega ta mi so tei, dus mi da e sufisiente parkeo. Esei ta prome bia bo ta e sticker? Si, ta e prome biaha si, dus mi ta kere ku mi tin ku bai chèk kiko bai robes. Mientras ku presidente di parlamento tin un vak asigná p'e ku bòrchi todo, nos Aruba ta keda pendiente pa mira ki dia e guera di parkeo pa e demas parlamentarionan lo yega su fin. Pendiente di un minister nobo di kisas infrastruktura i transporte, komo tambe eventualmente si skohe un presidente di parlamento nobo, e solushon lo por yega bin na kla. Ami ta Marco Espinosa hunto ku Diego Sanchez Lugo for di Parlamento di Aruba pa 24 ora dot com. Meskos ku Patrick a bisa wori, pa gachi hiba e auto na Clean Wheels dale un bon labá, mi kier a bisa Sonali ku bo ta kohe e auto di bo kasá, tur dia nan stekere, bo ta pas'é den e drive thru di 25 florin, pasobra nan tin ua ku un drive thru no. Clean Wheels? 25 eldo, bo ta sinta den bo auto ku bo kofi, wak bo app nan app, den. 10, 15 minuut nan laba bo auto pafó. Limpi, pafó, pafó. Sinta den bo auto ku airco, nan tin un speed lane. Ok. Anto bo ta dis laba bo, nan ta laba bo auto pafó, lag'é luluis luluis i bo ta sigui bo kaminda trankil. Bon ko pa ser pa taxista Ke men Sonali hiba e auto rato promé ku solo pega e lei mei duru riba e glas. E yerushu bira frus. E koe blet anto vavap bo ta pi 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 pi. Nan ta laga bo auto. E ta bentaha ora bo kasá tin un kompania di di car wash. Den e kaso ei e e prijs Di e limpies dje auto ei bo ta pag'é na kas. Gachi tin ku pag'é einan p'e laba e auto, pa bo sa. Abo ta hende riba kredit. Abo ta hende kredit. Bo ta haña un extra platter na kas. E ta kushina pa bo, pa bo sa. Pero trankilo. Asina djaluna habri awe na parlamento ku algun. Ma bo wak ku nos sinti dos no? Ku. Na steker bèrdè i na steker hel. Tur dos. I pa mustra ku Aru Parking ta bezig ta claim ku mester paga o e parlamentario ta bisa ku nan ta bezig, falta un papel, Nan ta falta un admití kiko. ku nan dos Nan ta admití ku tur nan dos. falta, falta un papel papel. entrega. Ke men ori bon por rabia ku bedrijfsvoering tampoko, pero i mi ta kere den kaso Sonali el a splika ke tin dos auto, i wak kua auto ta Un ta na riba su benta, auto el a na bika su di benta. ku su kasá. I segun mi E ta bai keda larga tampoco segun mi tambe ke mende ori e ta bai cana ful e bai busca papel cu kico cu torno cu bolbe al despues en tema pero ban mira con ta sigui den e dia aki por ta e presidente di parlamento Gerlin Cruz tin cu dal e minister Ursula Arends un call pasobra e ta ministro ainda di e Aruparking anto bis'e bo sa e un poco pasenshi bo nos por keda cla na Staten pasobra nos tin seis luna cu tin un parlamento nobo. No, bon, sorry. Seis luna ku Gachi no ta president ma, pero nos tin tres luna, bai pa tres luna. Fe januari ku nos tin un parlamento nobo i nos no ta kapas ni kla ainda ni pa pasa presupuesto, ni pa pasa yen lei i nos no ta kla pa atende ku Aruparking tampoko ainda. Pasobra na parlamento tur kos ta bai riba e speed di Morrocoy i e speech e speed politico di Oranjestad ku ta bai suave suave. 31 di mart mester pasa presupuesto. Niun mus ku ta bula. Na mei mester pasa Rijkswet. Otmar Oduber tur siman ta kòrda nan. Niun hende no ta wòri. Pero mi ta kere, ma no importa mustra, si bèrdat e siman ku gobièrnu huramentá, anteori ta den sinko spit mester bai move rumannan. Den sinko spit mester bai keda kla ku vários kos. Mi ta spera ku Mike Eman i Gerlin Cruz tin komishonnan trahando kaba riba presupuesto, Rijkswet etcetera pa ora bo drenta, bo drenta ta bo drenta ta ta gatia, bo drenta ta kana kaba i pone konan move vap vap. Pasobra tin hopi kos loke mi ta skuchando den komunidat E economia di Aruba ta practicamente paralisa pa e banda di gobierno. Porque for negocio ta tuma lugar, pero tur hende cu ta wardando un papel na Dimas, papel na censo ta pega, pasobra no ta pa culpa di censo, ta pa culpa cu Dimas a emiti miles di permiso pareu, censo no por no por procesa nan pareu. Dep, añas paralisa. Niun tereno no ta sali, solamente si bo ta mep. Y varios otro departamento cu con ta pega, pega, hendenan mester tuma decision, negoshinan cu ta paralisa, notarionan cu ta bira loco pasobra nan tin tereno pa pasa un por, pasobra gobierno no tey, no tin gobierno, anto e hoven diensten ta haña olor di cel, anto nan ta cuminsa bisa no, mi ta firma nada. Cu awor ministro nobo bin. Anto esei ta un di e retonan ku ta p'esei ta nesesario pa tin un gobièrnu pa kaba. I mi ta kere e elekshon di djabièrnu na Kòrsou ta bai yuda Aruba hopi pasobra ku lo ta un bèrgwensa nashonal òf un bèrgwensa di Reino Hulandes si Kòrsou tin elekshon. Haña resultado promé ku Aruba, pasobra Aruba ta dura un par di dia pa nan por prosesá voto individual. Na Kòrsou vavá, mesora pa sora, i nan ámtenarnan ta traha wikènt tambe. Anto nan ta prosesá e resultado. Anto forma e gobièrnu, huramentá promé ku nos. Anto nos elekshon tabata na desèmber. Anto e ora ta bisa algu hopi serio di e pais aki. Ke men ta spera ku por bin akshon rápido. Rumannan, nos tin e parti final di nos informe pa awe djaluna. Awe apenas siman a habri i nos ta hole ku esaki ta un siman largo, un siman historico i un siman di hopi notisia. Mi ta mira ku un rato pasá nan a manda mi ku e e e Zuleika Wever ku ta e e kandidata di avp. Awor el a el a casa cu Van der Biesen, awor ta Van der Biesen Wever. Pero el a pone su fama Wever Van der Biesen. Hermana, e mester ta Van der Biesen Wever. El a pone riba su Facebook 43 minuut pasá, Tur sensacion, sensacion di cu sei si mi amor. Esaki ta sensation na ingles. Tur sensacion ta tras di lomba. E berde di yerbe, e biña di flor. Esa un coco Esa un coco no sa. Pero e ta candidato 28 di AVP. Ta ta 29, pero Michael horta su stoel. E ta 28 y el a cabi pone awor y e ta hopi cerca di Mike Eman y di e formacion. Dus si Zuleika bisa un co. El a traha cu Mike Eman caba, probablemente den siña e asunto con e. Kere si Zuleika bisa un co, ta paso e sa un co. E ta den cas! E ta den cas. El a scucha. Por ta e ta den, e ta den kamber, el a tende Mike murmura un co den sala. Den orea, papiando duro cu, cu, cu Doina den su orea. Anto el a scucha, anto el a lose, ke men, ma ne cos ta mustra, si mi bay trae Zuleika awoki, Ta berdad e ora ke informacion ku nos a haña ku e siman ki E siman ku nos a tende ku pa djaranson nan ta wardando un karta 30 tambe di di dem i kos ta keda kla. Ke men esei e ta. Ke men e karta 30. Ku su lei ke pone esei ke men e karta mester a 30 mi ta kier la pone por nada. Ke men e ora ei kiko ta pasa? E ora ei Ke su lei ke pone un post nobo bisa nos si e karta di dem Marco Brian awor si bo bai buska Mike por ahi wak si bo pusha microfoon riba dje. Nos a pidi Brian Bai trankilo un rato, laga e hende aki forma, pero awor ki Brian e nos a bai hantrem, ban! Ke men e Zuleika di ku flor berde, ku flor. Kandidato numero 28 pegá ku numero 29 anunsiá Ku ku tur yerba berde sensashon ta tras di lomba. i biña flor. E berde di yerba e biña di flor. Ke men awor ki ban pusha mic pa nos mira, ban pusha microfoon Riba Mike ku Gerlin pa nos tende si pueblo ke sa si ta bèrdat. Akustia di Zuleika. Si Zuleika tin rason. Si Zuleika ta anunsiá si anos lesa meimei di e frase tussen de regels ku e ta bisando ku a keda kla tur sensashon ta tras di lomba. Ke men e ora e mester por ta kla. E ora nos ta bai bent'é ariba Zuleika. Nos bai puntra Mike e bisa nos ke nos sa nos a bis'é pero e ora chèk ku Zuleika. E si sa. E si sa. Of el a tende bo bisa algo. E e mientras negocia ta bo. Pero ta mustra cu tin un luz den e tunnel. Luz na horizonte. Pa e gobernacion nobo. So e acuerdo of e cu ta cla caba. E acuerdo ta cla. Nan traha hunto ta ok. Pero ta wardando e screening. Anto e screening ta cla lo ta bon. E screening nan ta wardando pasobra Andy Cruz ta bisa screaming. Lo ta bon pa Brian bay drumi pafo di oficina di gobernador, pasobra na cualkier momento e carta lo yega pa bisa cu tur cos ta cla. Anto pa gobernador pone un fecha pa e candidatonan por bin hisa dede den laira, sea nan ta priminti of nan ta hura. Pero mientras tanto nos ta laga bo den man di celebracion, no, pues aki ta con bieu si bro. No, tene ki, bo ke haya voto? Bo ke haya voto? Bo tin ku bin un baile, ruman. Bo tin ku bin un baile. So, Un e, baile. E, e guy ki ta baila hopi malo, pero el a haya hopi voto. Mike tambe ta baila malo. Pascal ta baila bon, so bo mira el a bai baila te na Miami. Sí, sí, tambe tin. Maar Benz ta graba mi, hoor. Sirbi pa Den- nada. den- Abo no bo bai lugar ahí, no? No? No. Mira ke drumi tin? No, abo bai bo ta sali en 3 minuut. Sí, kon? Pasobra esei ta un lugar ku nan a trahe pa mi. Ah, ta puro Sabu, Ana Gabriel, Franco de Vita, e e e e ke me Son by Four, e kantika ni so. Gai ku ta in love 24/7. E gai, e bro, e gai ta tremendo, bro. Sí? Un, o kitara, despues ta bai riba su piano, pero kantika spañol di novela, ke kantika bieu. Sali quiéreme tal como soy, con mis noches y mis días. Ba canta. Jesús eh! Anto Mark Benson si ta carabia. Borst uit! Mark Benson ta comprende ni un letra. Entonces mi, oh, ma bin trece bo kinan, un biaha ma bin, e lugar aki ta lugar pa hende bieu. Awel, pasa bon. Bon cuminda, bon. Ah, bo pasa bon. No, ma pasa. Paso bo ta den cas e ora. Ma sinti mi mane ta den mi hendenan. Den mi hendenan, sí. Ke Ta mes ora, ta mes ora a later bai scucha bachata ke con Ta den su cos. Of reggaeton. E cu George discuti ken a trae reggaeton. Si ta dominicano of haitiano. Ruman, bo sa di merengue cu bachata boso ta di reggaeton. Sí, nan ta bringa dominicano. Reggaeton ta di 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 hendenan di Puerto Rico, to? Puerto Rico cu cu Okay, nan ta bringa. Panama, sí, Panama, pero Panama Canal. Segun Alá. Ta bon, ta bon. Ta bon. Ta el general a bin con e ke mero. El general? Dominicano. Aquí llegó el general. A laat un version grandi si, pero di e gai, come e gai chikito sini ki ku ta ku ta come? E gai bruin ku ta canta tambe, dembow. Ah, que se que me bota doble di chimbala. Aruba danki. Ku dos or mas 24, nos ta laga bo den ambiente curazoleño, pero ku e baile di minister. Awoki, en ta minister ma. Awo e ta e vote gather mas grandi di Caribe Hulandes. Bo gusta bo laga. Ke men si abo ta politico na Aruba y bo ke haña voto, makina bo ku na Kiko Aruba, na Aruba, Xiomara no, mester me, a hasi, ese, bo me mira. pa bisa, me pa bisa ku Xiomara a traha mes bon ke gai, e tambe a bin ku medida, zorg pa tin plaka den kaha di gobierno, pero e pueblo a lag'e kai, anto Silvania si nan a vota p'e. E diferencia Awel, ta- e ora No, e no, no. diferencia ta e baile. No papia kakalaka Xiomara, pasobra e gai ki a duna pueblo bek. El a duna, nan a traha, nan a basha asfalt, 50 miyon pa nan hasi Kòrsou pretu. Kiko abo duna bek? Kiko abo duna bek? Ba raspa e pueblo Laga su Mike kartera. duna shete sheba kore pusha 250. Ba kurba du ba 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 kambia ko despues di elekshon. Ora ku ba ripará ku pueblo a vote bo out. Ke men no kompará bo ku Silvania i abo no sa baila manera Silvania. Ke men si Xiomara si un biaha mas Evelyn pone bo riba lista ku mi ta duda, pero si e pone bo pa fout un biaha mas pasobra Nilo no ta bai trapa bo un biaha mas, abo mester pa trapa bo. Pero si nan pone bo un biaha mas, bo tin ku bai un kurso urgente na Kòrsou serka Javier pa bo siña kon ta zwaai e heup ei di links pa rechts, di links pa rechts. Anto wak si bo por gana elekshon na Aruba. Pasobra abo tambe ta minister di finansa i e guy ke demostrá nos na Aruba tin un tendensia tur ministro di finansa ta bai atras den voto. Well, e guy ke demostrá. E guy ke bai di doshen ochenta i piko pa diesocho mil doshen i piko voto. Komo minister di finansa ka zundra hende, ka bin ku medida pa ki pero el a duna bek manera Smith a bisa. El a traha ku su kurason ku e pueblo i el a inspirá e pueblo I e pueblo a dun'é su voto di konfiansa. Esei ta e diferensia. Pero laga nos laga bo den bon ambiente di e baile di minister. Faya bo aña The 13, Freddy versus Jason. Faya bo aña Dies Tres. Dia sinku di aprel na pista di Palomarga, pelicula Edesh. Karedanan estilo Wata Bam Bam. Atrakshon prinsipal di anochi lo ta Trek Motrace ku aña pasá kiba tur rèkè. Anto huntu kuné Kareda den reverse. Na mi wak bo gas den bai patras. Kaya ta papia ku bo ta dokter den patras. Djasabra porta ta abri for di dos or i mei i kuator ta ranka sali. Entrada pa adulto lo ta 25 florin i pa mucha te ku 12 aña 10 florin. Mas ku 5000 florin di plaka cash. Anto direktamente for di Kòrsou. E ruman stimá di Jason G. MC Monty. Pelikula riba e lugá. Kámara, lus, akshon. Bon por pèrdè, wak pa bo tei pa bo marka historia ruman. Dje! Palo Marga ta bay bira chiki un bia mas. E atraccionnan ta bay bira cayente mes di berdad. Drek mot race anto drag race den rivier. Kita wak e wak e tae no kibre aki! Your home is your piece of paradise, but clutter feels like chaos. It's time to get organized. And at Koiman, we have everything you need to succeed bins, boxes, shelving, closet solutions, and more. All at great value. Let's conquer the clutter and turn your home into an organized oasis. Visit us in store or online today at koimanbv.com. Everything you need to get organized, everything you need to succeed. Hey, awor ku ta tempu di kuaresma, ami ta bay dal e pan di piská di Wendy's. Crispy panko, fish sandwich ku skele na Wendy's. Pa un tempu limitá, ah, ah. Dal e pan so, abon komo bon butá. Eh, dal e crispy panko, fish sandwich, crispy e panko. Fish sandwich, pan di pisca, eh eh. Fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's, eh. Crispy pan cu fish sandwich, obtenibel na tur Wendy's pa un tempo limita. Bai busca di bo, Wendy's, saborie. Deluxe box di Taco Bell a yega! Un cheesy gordita, hard shell paden, 3 cheese blend memey y soft pafo. Un beefy 5 layered burrito y un crunchy beef taco cu su large fries y drink di 20 ons. Treat bo mes awe cu Taco Bell Deluxe Box. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Oranjestad y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Fia.